дац под ЧГТРК-шнаш луьйху. 10 шо хьакхойкхуш ву кхара на ковёр. ХӀун дан кхойкхуш ву хаа дезара хьуна Барментан? Оправдать во, шайца вац аьлла. Хьо хӀун дуьйцуш дӀацӀан ба. ХӀун дан кхойкхуш ву? Хьо хӀун дуьйцуш ву церан группе чу ваьлла, типа дов дан кхойкхуш санна. Ас бо, блядь, вообще, я, говорит, блядь, действительно, тхо иштта дебилаш ю боху, боху, вообще, блядь, вы вообще свою, вообще хьекъал да, дац, иццал Ӏовдал хетталах царна вай, представить дойш. Эй, ой, леш, как Тумсо надо, они такие тупые, как дубовый лес. ХӀара Турция Ӏаш волу домовой вац, дед, короче говоря, наследный, короче говоря, халиф, хӀума оцунах, Умаровинаг вац, цо муха бара, сын Кавказа хаийтар шуна хӀун яздинарг, мун яздинарг, байракх ягина цхьа хӀун яздинарг, мун яздинарг бохуш дац, бохуш дац. Путину ца дойту бохуш дац, короче говоря, хӀу ца дойту, короче говоря, ца хаьа суна. Связь хеташ ю хьуна, Буто, хеташ ю хьуна связь. Гам шайга ма и варис Бармента. У нас все ходы записаны, забарец. Бар ду. Всё записано. Хорошо. Короче говоря, хӀара чебурекаш хилла-кх дерриг дуьне ийхьош, Европе хьабаьхкина европейцаш ийхьош, якобы выявлять деш ду шаьш бохуш, наоборот, радикализировать деш молодёжь. ТӀаккха Турцера хьалуьйш верг якобы ша, короче, кадыровчара дойнехь ву бохуш, а на самом деле церан агӀор болх беш иштта, короче, КГБшна чистый система юкъа дон, дац, на лохов рассчитанный дон. Му олу хаьа цунах, беспроигрышный ю, безрасходный ю, самовоспроизводящий ю. Полный, короче, руль лаьцна, давай дальше копошитесь в этом дерьме боху. Шаьш занят ду. Хьо хӀуманна тӀехуш, Ӏаш вуьш шайн гӀуллакх деш бу кхин хӀумаш, раскошел, спецслужбаш долу, хӀума. Хьо вовше ба, грызть еш, вовше, петушки юьйла деш, юха Бармента прикинь, да, бесплатно, за русню, шайла задача выполнять еш. Цхьа Аллах ю, биду олуьйтуш, бо хьокхуш йоцуш. Трон тӀехь уй, трон тӀе тӀонний бохуш. Йо, цхьа педофил ю хьаялийна, хӀокхунна сий сен ца до бохуш. Представь, Бармента, биду о, педофил сий де бохуш, хӀара ю Меркель Ӏуьттуш. Ма боккха бид боху, дӀабоьжу буй. Хилла цхьа хӀара Абу Билал бохуш, поп Гапон вац, кхуза хьа а веана, цхьа тхьана а, короче, цхьа очкиш, томе очкиш тӀе а кхиссина, короче говоря, цхьа поп Фёдор волуш санна вид ю кхуьнан, цхьа типа, короче, цхьа рокер, современный европеец. Юха вукху а тхойна тӀе хьалавуьйлуш, тхойна тӀе жӀов етташ ву, якобы цхьа самозанятый волуш санна, Европе хьа а веана, короче говоря, цхьа правильный такой дац. Юха вербовкой заниматься деш ву. Видать, короче, хьа а хьовсина, давай, короче, дӀадехьа а йолу цигахь, самозанятость хила Европе шаьш кхаба а кхабийта, и шайн болх бе аьлла хьийжош йолчух тӀе ду кхарса хӀарий, Томсой, кхидӀа йолу хачеш. Абу Билал видео гина, тхойна тӀе ваьлла жӀов етташ дац, аса цхьа вид дина, короче, цхьа, короче. Цун фат гича ву ду-кх, шен дарехь болх бина йоций. Шен дарехь къахьегна хӀума яц. Шен да просто лелар дац. Зударий санна, цхьа хӀумаш долуш вуй, цхьа зударшна ала бац, цхьа зударигахь хила товш дезаш хӀума дац, цхьа, бохуш, цхьа, блядь, цхьа выпендрёж яц, блядь, до, всю жизнь место хӀумаш яц, блядь. Матал ши бӀаьрг къаьстина лел хӀара яхкира, суьйра сагӀанаш дуьйцуш. ГӀоппа баьлла, рицкъа дийкъа, вообще кура сацлуш вац. Хьо шух деа и мали дӀатилли баьхкина бу, хӀума бала болуш баьхкина, цхьа а цӀахь проблема, я къомзе, цхьа хӀума ма дац. Просто деа и мали дӀатилли, всё. Те зел и юкъ. И царна тоьа ша дукха, и кхача бац, и тахана кхана иштта дӀабаа шайн уверенно кхача хилчарна. Кхин цхьана хӀуманца ба, я къомзе, я цара хуья пачхьалкх, иштта дӀайогӀу, цига гонаш санна юьйла лелар ма ю уьш. ХӀинца иза вуьйцу Абибалала пачхьалкх дан хӀума дуй? И нохчи ма вац, и цунна нахрен оьшуш яц вайшимма пачхьалкх. Это, цунна любой пачхьалкх мегаш ю. Тумсона Швеци муха мега? И бусалба паччахь кхуллуш яц, суна Швеци мега шуна. Ради Аллаху. И цхьа кхо-диъ шо хьалха, хӀинца вай потихоньку кхета тӀаьхьа ма юлалла, ма дуьлделла, кха лела бички хигош ву бича бац. Расанех, короче, телефон тоьхна, иштта, иштта вай цхьа, хӀун яздинчу, ненан агӀор цхьа гергарчерниг вон сехьаваьлла, иштта цхьана гӀала кхойчу чонаш, иштта царна тӀе вай хӀун ду, мила ду хьош, далахь дан накъостал деш, хӀума де аьлла, телефон ма тоьхий, короче. Ас хьало тӀаккха сайн телефон аьлла. Цхьа тӀе вахана со, короче говоря, ши ваша ву. Суна бойуш бац уьш, сан гергара бу алар доцург цхьа генара, короче. Цхьаъ цхьа нормально ву, важа воккхо вег, короче, хӀара Абу Билал бохуш волу поп Фёдор вац, цунна видео йоху, короче. Иштта цара вистхила, короче, хьан даьхкина нормально туда-сюда, короче говоря, иштта, иштта. Ас бах тӀаккха, ну, тхайн Ӏина, чай, мел шадерг дан а дина, ас бах, хьан верза, бах ас, ну, жима ву и сол дика. Ас бах парикмахерский вой, короче, хьайн тӀе нормально вид ялей, хӀума де, юха со царна шин кӀирнах хьавогӀур ву, короче, тӀаккха дан дезаш дерг адвокат, туда-сюда, хьовсур ду вай. Хьайн вид ма ялийна, хьо сан WhatsApp шу сурт даитталахь бах ас. Вела вела, туда-сюда, аьлла, короче говоря, и всё, ши кӀира дела сурт дац доуьйтуш, дӀатоьхна ас телефон. ХӀун ду, мила ду, муха ду, нормально, иштта, иштта, короче говоря. Ас бах парикмахерский вогӀур ю. ХӀа, ца вогӀур со парикмахерский, иштта нормально хета суна, короче говоря. Ас бах, Ӏажан бах ас, хьуна иштта нормально хетархьа, хьуна хьан гӀуллакхе хьалха а ваьлла, хьан гӀуллакхе а лелош, ас сайн нормально дӀабоьдуш болу некъ галбаккха йиш яц суна. Нагахь санна хьо кхузахь саца гӀерташ валахь, кхузахь цхьа лело гӀерташ валахь, хьайн нормально вид ялийна, цхьа адамийн кеп ялийна, ахь хӀума дой, со связи хьуна ца дой, сан, короче, шу царний, короче, движенеш, сайн хала тайна меттиг юху йиш яц, телефон охьайилли ас, короче. Кхин связи ца бойли. Юха цхьа пхи-ялх бутт баьлча, цул тӀаьхьа, короче говоря, цӀа хьовсунах дац ши. ТӀаккха ас боху, дисвек аьллачун бац, дера бацара уьш кхузахь совца дагахь, шайн кхузарнаш ийхьо дагахь барх шайн гӀуллакх хиллехьара. Иштта, короче, тӀаьхь-тӀаьхьа сехьа юьллучара юкъахь йогӀун дукха хӀумаш дац иштта. Цхьаерш калехна, тхонча дӀаяьхьна бу, цхьаберш специально бахкийтина бу. Вай окху накъосталла леш далахь. Иза прям границера юха хьежалур ма бара уьш моментально. Прям граница юха бер. Это суба. А, кхет, Хьан чу ялел петушок. Хьан чу ялел петушок, я чу югуш. Хьан мича вержу. ХӀун хилла хьуна? Хьан изош ву? Мича тайпана ву? Дела ма аттар вари, дӀасаваккхавари. 2 секунды, хӀун ю мила хуур дара. Ох, надо. Мы можем быть отвратительно хищными врагами, но и очень полезными друзьями для вас. Он костагом и вором. Это же полковник, полковник, типа, тӀемало ю бохуш яц. Шайн форме мундираш тӀе яьккхина, цаьрга ца бахара кхо? Лохас. ХӀара тӀаккха специально царна дуьхьа костюм хьажа ду ма. ХӀара и военный форма а ваьхна, тӀом болчу хенахь, короче, шен тӀе форма а ваьлла лелара-кх. Нийса ду, дӀабоьдуш тӀом болуш паччахьна шен форма хила еза, я паччахь аьлча, куьйга хьо ваьхна билаш. Педерастический дош багардели са. Паччахьаш нохчий цӀа хила бац. И жовхӀар ша а, о паччахь, и маччахь, президент, я. И кличкаш езаш вац со. Вайна а. Ша цхьа а вац, ша миллион первый ду, просто нахана тӀедогӀучу. ХӀара хьалха ваьккхинарг волуш, иштта позывной санна так. Иза ю, и нийса ма дуй. Это. Со цхьана воьдуш неӀ хьа а ца ваьллина бац, охране дац, неӀ хьа а ца ваьлла, я охьавуш, я чу хууш машина чу, ша неӀ хьа а ваьлча дӀакъовлуш дац, юмаш деш вац. И нийса ма дуй, барамента, кхана Ӏуьйра марзлур ма ву йо, йо, раса, короче. Охьаваьсса кхо цхьана. Тхо схьакхечу кхо, юха марзлур, иштта Ӏаш ву кхо, хӀинца неӀ хьа ваьлла. Привыкнуть ма до я дика хӀуманна сиха. Это, ца нийса дуй, нийса ду. Сонталла юс, куралла юс. Это, да, даже цхьа дӀача, цхьа хила ма веза волу, цунна хаа ма хаьа, ша нохчашна тӀекхочур ву. Аху хӀу лелийте бара, неӀ вели, ча хӀинца хӀара мила ву те аьлча. Хаа ма, цхьана дагадогӀур дуй, ма хаьа цунна барамента. Это, ша даже иштта чӀогӀа кӀант вара бохуш, лелахь ша цхьа, ша хӀума хетар йоцуш, шена кхечу нохчочуьнга шена хьала неӀ йоьллича лелаш верг. Нохчо цхьа Ӏер дуй хаа ма хаьа цунна. Маца ваьтта цхьаъ ветар, ахь хӀун лела, короче. Амма хӀума ца аьлча, шена цхьа дагаза хетта хир ду цунна, дац и цхьа. Да, да, да. Примерно суна хетар дара аьлла хета суна, иштта хӀума дуй цхьа. Да, ас, например, бармета, хӀинца вай гӀовш кхетта, хӀинца цхьаъ вай, например, хьалоцу Тесла чӀогӀа хьекъал долуш вай, хьалха ваьккхина вай. Йо, да, неӀ йоьллаш там лела. Ас ма дара Тесла, ба, хьо охьа ца воссал, ахь хӀун лела? Это, ахь хӀун лела, ба, хьо хьан инвалид дан вац вай. Дела да, любой чуьнга дара, просто, ахь хӀун я, короче, вообще лартӀехь вуй вай. Кхечу нохчочуьнга неӀ муха йоьлли, даже кхечу къомах волчуьнга, хьо инвалид ву бала, подвижность дӀаяьлла, ДЦП йо, хӀун йо. Дела да, дара. Со Ӏалур вац, со вейтар вара, мичча ваьтта и ца аьлча. ХӀара хӀума дац и? О, Ӏийсас, мене хьавеана, Ӏийса, ассаламу алейкум. Ва алейкум. ЛадугӀу, и хӀун лабаш, даже вахча хьер волу бай. Так. Волу де, хьуна ца хаьа, хьо цхьаберш бацара, шу паччахье, короче говоря, эткита хатта кхаьчча, йолу кхаьчча, хатта дӀабохуш, так догӀун гина хьуна видео, догӀун, ма эхь ду, до дуьнен гергахь догӀун дац. Ирча эхь ду-кх. Им ца гина суна, ну, эца даржи кхача-кхача, хьервелларг ма хьервер ву цигахь. Буту. Хета. Хьо хӀинца ма ву хьервел, цига кхача вообще хьервер вац хьо. Цхьа, цунах лоьрий цхьа сертификат долуш хӀума яц, цунна диагноз хӀоттош дац цхьа, на слух. Асан вайн массарна гуш ма дуй, всё равно. Иза масса гуш дерг хӀун ду хаьа? Иштта долу берцуьйш дӀаяьлла хӀума ю аьлла, массарна а дуьнен тӀехь хууш ду-кх, педофил ю и грёбаный. Шу бала шайца баьлча, цунна Ӏаш ду, кхин цу хенахь мегаш хила боху, йоккхуш хила боху йоӀ цундела. Шу сена тӀе хуьттуш йолуш, галваьлла кхузахь мила ву? Хи чуьра пхьегӀаш нах хууш ду уже. Шаьш нийса доцуш, шу хаьа, ну, юхадерза меттиг яц, хӀорш дин къаьмнаш ма дуй уьш, Ӏехош ара бала, цхьа Аллаха, цхьа педофил юьйцуш. Бала, шу бизнес ю, галйолуш ю. ТӀаккха шу догара тӀетеӀош ю, тӀеял тӀебетташ, шишанаш чудухкуш, дӀа, ой. Но Лубянке дуьйна хьан телефонаш еча. Шу мила вара шу? Муфти аьлча, поп вац ала Лубянский. БӀаьргашка илонаш вахкина, уже кху система хӀун дан деза ца хууш. Ши скорость ма яьллий шу. Это, иштта долу, берцуьйш йолу пидорас оправдывать еш, цул йоккха пидорас ма ю. Эл да юкъ. Тхо да валахь, тхо варий да валахь, шу варий да валахь, шу да валахь, любой бош хилахь, тӀе хьайна а мила валахь, пидорас ю-кх. Дела да, юкъ и бохуш, дӀа ца воьду, со юкъ шул йоккха пидорас. Шу пайхамарал йоккха пидорас, со ю шуна. И шуьга бохуш дӀа ца воьду. ХӀун ду, дийцийша? Айса, кхано бераш даккхий хила. Юхара вай къамелаш дац. Вайн глаза онда бовлу кхуьш, ткъа шо, ткъе пурга, 30 лет. Юхара къамелаш хезча, хьо чохь ма чӀогӀа опущенный хилла, тхо дей хьал ма опущенный хилла бохуш лелар ю, боху хьан доьзал. Эхь хеташ, хьо пидорас шайн да ю аьлла. Уьш ша а кхунах иштта кхетар ма буй. ХӀара оха дина долу къамел тоьаш ду уже шу, цӀа чу седе дӀагӀур йолуш, я крутить дечаьрга чу кхуьш йо-йо. Шу цхьаллиг цхьаъ царний цӀа таг хетар яц. Доккха ма до, ша цхьаъ вала олу, дӀа а воьди, и шех тернаг вала ву-кх цунна, мичахь каро ца хаьа, цунна точно-точно копия луш воккху дан дац, ша санна волу бала болу дан. Вистхилар ца. Опущенныйнаш ма бохуш. Мило, базе, бармин. Ва базе, Ӏелам таг сан нана хьехош вара кхайца личку. Нана хьехайо, пидорас ю кхай ялинаг хьо сан. Аз бо бармин тара, уьш опущенныйнаш ма ю. Вот декхар йохуш яц, уже опустить дина. Полный опустить ма йо цигахь. Дера йоккха, дера йоккха, вайн хаа ма хаьа, йой. Цхьа къамел дарца, аргументаш яларца, цхьа эш чекхболийта гӀерташ, бакъдерг дӀадийча тӀе ца лоцуш, цхьа цхьатера дуккха иза характер яц, цхьа тамашийна шайх тера нагвалуш воккху дон, цхьаъ йори Кремлин муха валира дон, дац, доккхум дац, иштта никшил хӀоттера, лай ву ша боху дуккха примерно, прямо боху, дац, Юрий Кремлин. Иза вай кху чохь хилла ву, Барментаев, вай кху чохь ДД олуш, хӀун аьлла, заблудился бохуш, кху чохь типа вай цо под шланг косить деш, кху чу йолалла, дӀайогӀун хачи. Чекх а ца деш, ша ма вара ши маска ваккхаваьссан, тӀаккха ша вегга ша хила еза ник дӀахӀоттина тӀаккха шена. Я кху чохь первый под ойла косить деш, ца доверие вуьйцуш, хӀума лелира кху, ош тысячами штук хьаоьхуш ма хуьлу уьш. Это, йо, зудбераш хьаоьхуьйтуш, брат, йо, брат, короче, хӀун аьлла бохуш, бер ма дац иза, брат, аша Ӏехо. Это, хьо чохь волу хӀинца цхьана дега, короче, иштта дац. Хьо мичахь Ӏаш ву, хӀун аьлла хилла, ца дӀаваийта иза тӀе. Ас-м ца баьхна, вай вовшахкхета, вовшахкхета, вай вовшах шуна хаьа, массаза кхетта, вай чохь болчарна. Со чохь къамел диза, хӀу просто кхин хӀума оьшуш дац, ша борша таг вега, хӀокху чохь вега, арахь вега, масса цхьаъ хила езаш ма вуй вай. Со хӀокху чохь бист хуьлуш, суна дуьхьал кхетча иза хилла. Это, суна гӀа хаьара уьш буй иштта. Со уверен. Массийттаза дӀа ма хазийтина цаьргара, чебурекаш кхузахь ца оьхуш, цхьа жима коьрта чохь тӀуьналлеш бахкийтий шаьш, илла-билла Ӏаш дац, цхьа ца кегош. Вай уже, вай ваьш уже цхьа спецшкола яьккхина санна, уже опыт йолуш ма дуй вайн, окху багара Ӏа йолуш ма хаьа вай кхара, хӀун лелайо кхара, хӀун боху, окху хӀорш хӀун ала гӀерта ма хаьа вайна. Делахь оьшуш дац личная информация вообще разглашать. Деш тала советаш дала деза, наоборот, защищаться муха дан деза аьлла так. Зачем, кому нужна информация участников, где они находятся? Ну, вы знаете ответ на этот вопрос. Дело не в информации, дело в том, что он несёт, что он хочет донести до людей, что он проталкивает, какие нарративы, какие прокремлёвские, пробедуинские. Как только начинает человек разговаривать, ты уже его вычисляешь, как бы на нюх уже, знаешь, как бы чувствуешь, что он, короче, хочет сюда, короче, закинуть, дац. И дуьйцург. Его личная информация нас нахрен не интересует. Тут персон нету, тут есть мнение, тут есть аргументация и так далее, и так далее. Кхузахь персонаш бабош самого вацкай. Ну да, я же об этом и говорю, чтобы донести информацию, не нужна тебе информация о другом человеке, точнее, где он находится. Нам интересно мнение каждого человека по определённому вопросу, по такому вопросу, по такому, по такому, хӀун аьлла хета, муха хета, шуна муха го, и цхьа цӀена хьадуьйцуш, и ю вайн важное мнение. ХӀокху цхьа жима ши, короче, дац, ша цхьа за интерес йолуш вацахь, ша цхьа ангажированный вацахь, цо цӀена хьаолуш шена хи, или поддерживает, или же там наоборот, короче говоря, дац, иштта хьагуш хуьлу кхуьш. Барманта хьокхунах вайн цхьа гӀуллакх хуьлу агӀор баларе хьуна цхьа гӀоввал ахча долчу цхьа гӀуллакх хуьлуш меттигара яла. Мези санна хир бара. Мези дац, уьш санна. Собар де, просто цхьа минотан мона хьалуа микрофон, аша дӀа ца хуьлуш, дац кер гӀорта. Цергаш царна озан хьаяккха езаш. ХӀинца кху чохь дукха дац кху, в принципе, хьалаьцча кху Европе, вообще по земному шару арабовла нохчашка хьаьжча, вай кху чохь гуллуш дерш, мнение олуш берш, иттех-пхийттех бен саг вац. Но кхунах цхьа дац цхьа, муха оцу, цхьа хӀума хийца а делла, цхьа поддержка юьйлина хӀума делахьара, тельняшкаш этӀош дац, папканаш а эцна, галстукаш а оьхкина, хьа а баьхкина дара, ма боьха поддержка тухур яра цара, допустим, вайх цхьаъ ПСО чохь Ӏаш хилча, там, даже, короче говоря, международная поддержка хила йолаелча, ма боьха дон меттах бойр бара, ас ца боху, интеллигенци, историкаш, экономисташ дон. Дас мези санна хьабаьржар бара, хӀинца тап аьлла, Ӏаш йолуш под корягу шаьш дӀалечкъина. ХӀара хьой сой ма вацара, ма вацара тахана тийца дезаш верг, хьуьлла особо деш бу бохуш болу нах ма бара, картинка а гуш, расклад де езаш берш уьш ма бара. Хьой сой простой нах ма бацара, дон, дац шайн цхьа рицкъ даккха гӀерташ лелаш болу. Шайн хӀинца кху чохь хуьлу-кх цхьаберш, короче говоря, дац, къаьхьа я школу прошёл, там, туда-сюда, пальцы веером, сопли пузырями, олу, охьаховшахуьлуш, дон, дац. Но хьан дуьйцург цхьа а лартӀахь по существу хӀума дац. Какая актуальная ситуация в нашей республике, хьан дийца хӀума дац. Ас хӀара лелийнери, ас важа лелийнери, суна хӀара вовзари, я с ним на ты были, я там ногой дверь открывали, боху. Со, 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 ас со, ас со, короче. Кхин хӀара ду аьлла пайденна дуьйцуш хӀума дац. Уьш шадерш дӀадевлла, это всё прошлогодний снег, это уже всё дӀадаьлла иза. Тахана хӀун ду дан дезаш дерг? Тахана муха ду вай хьал? Цкъа а ца хиллачу кепара галдаьлла ду-кх вай таханлера хьал. ХӀун дан деза, муха дан деза? ХӀун ала деза, мичахь хӀун яздан деза? Бац. Нету. Моментально, тахана вай хьал, ерунда ду, хӀокху вай доьзалшкахь латто дерг дац. И дагадеъча ма гӀо ма хуьлу суна, вообще тахана иза вайхош мел ца бешаш гуш ду суна. ХӀокху вай доьзалшкахь латто дерг, вообще дагадеъча, Дела, доьзал болийна а ма балара олу. И тхьо, это, Ӏатта йолара сар, короче. Сайн тӀехь чекхдаккхалара сар аьлла. Итт просто до того бичуганский состояние даьлла вай хӀокху дермоно. Да, тӀе хьажа, просто улле хӀоттина, тахана вига а даьлча стаг ца карох, тахана вига, хат хӀол ца деза. Ялча тӀехь багара балбан, ша чу яьлла бара, цхьа чу веш юкъ бара, вига дезаш бара. 21 веке бара, адам бара, адам баседа дезаш ду, лийча хи ду, маж еш меттиг ю, машинкаш ю, моменту ма хьуна еза расстояние, цара тӀоввал висеш. Хотя бы под машинку бы, арта, вехь тӀенин. ДӀаяьш, маш суна а яц, маж яц, маш са а ца гӀур, аса вари, машинка хьокхий, ас чётко, короче, да, битмехь ца гӀур. Чоьш лело, цхьа меттиг ю, хьо севере а вац, хьайн ден докъа тӀе волу, хьо пустыне а вац. Это, хьо хӀу бу, ара, ма тӀом тӀаме а вац хьо. ЦӀонгет гӀаччалц бала, чоьш ваьхна, хьо хьан хӀу доказать деш. И чо баьлча таг хуьлуш яцара хьо. Шу тагал гуш ю вайна, чоьш ма даьлла шуна, таг ма ца хьо чо балар. Ца гӀуллакх. Ца хуьлу, ца хуьлу. Чо баьлча ца хуьлу таг. Хьан хӀу лелош ду, хьо мичахь ву? Хьайн къоман хьал дийца дан дуьхьал кхетча, хьан къома, хьо хӀу деш ву аьлча, хьо кхузахь хӀунда веана ву ала, ма ца хаьа хьо, придурок. Это, хьо кхузахь хӀу деш ву ала. Буту а ойла, не, ма чӀогӀа хийцина кхетам. Представь, маж дӀаяьккхина, типа, стигӀа безличий ца волу бохуш, хӀумаш мел чӀогӀа чуделла. Мел чӀогӀа. Ша кхола хьан сразу, похуй бара, Масхадов, Басаев, эцу вай маж йош, ан дан лича, тхо да, ву, ма тахана маж йош, тхо мехкалий лош ву. Шаьш борша таг йолчу, тхо дега али ши тӀехьа. Иш тӀехьа тера ву. Цо тӀехьа хьоьх хьан дехийр ю. Сун имгӀа сун. И цо соьх мостагӀ дийр ду хьуна, хьайн ден докъа тӀе хьо йогӀур. Галойш аьллиш там, тӀехьа уподобляешься женщине, ала. Буту, цига, а буту, лицо они не скажут, они будут прикрываться за кем. Цу аьлли, оку аьлли. Но от себя шайгара юьхь тӀера. Ас боху хьо аьлла, таг вац аьлла, юьхь дуьхьал эр долуш бац уьш. Постоянно прикрываться за кем-то. И аса боху, мажо шаьш дон дац, хӀу олу цунах. ТӀехьаш цӀераш ечу, короче говоря, масе кортош догӀур ду шаьш бохуш болуш. Оцу мажош йолуш, чӀарх аьлла дац, бритый болуш, ботаник санна очкиш долуш. Цара дӀа ма бохуш церан. Мичахь ду, кхеран помощь Аллаха мичахь ю, кхеран къонахалла мичахь ду, кхеран хьекъал мичахь ду, укхара хӀорш, короче говоря, цхьа ца гӀой, цхьа гӀой, цхьа неандерталец санна отстрел ма йо кхарна, короче, хӀорш меттах дӀаболлушехь. Я, допустим, Трамп санна йолу цхьа тӀелхиг дуба ягӀахь, ХӀорш мажош еш, царна хьалха кхуьйтух шайн зудбераш коьрта Ӏуьла догӀу, царна хьалха дӀа ма хӀиттайо кхара, мичахь ю маж ю аьлла къонахалла, мичахь ю маж ю аьлла доьналла, мичахь ду, где доказать, покажите, ду, дац. Цхьана мискане, цхьа деревне чу лихана, ИГИЛ хир, церан кортош догӀу ду, ваша максимум. Кхин хьекъал кхаьчча, хӀокху дуьнен чохь цхьа достойная позиция лаьцна, я цхьа хьекъалехь, цхьа интеллектуальный хӀума лаьцна хӀума мийр яц аша, ду, дац, бармалейш санна шу леларх ма ца тоьу, доьналла ма ца хуьлу иза. Любой, короче, кеман тӀехь лелаш йолу пилот юй, Ӏама а йина, короче говоря, дуй, чӀогӀа F-16 хахка хууш йолу американ куьй зуда, цо дӀабошу оцу любой толпами боху мажош еш, паста мичахь ду церан къонахалла, хьекъал, церан Аллахьан дозалла мичахь ду? Оцу мажош, зуда йолуш, мажа ца йолуш американ кху дӀабошу церан хаза кема, Ӏама а до и леладан. Высшего класса степени пилот хуьлу, дац, цо дӀабошу церан запросто. Люля-кебабаш ма йо? Фарш йоккха ду, дац. Цара забарш хьа ца йойту. Чош толе дӀайо. Полностью. Аллах реза хила царна. Цхьа хӀума суна нах, мигранташ чу буьйцуш, вот это запускают эти мигрантов. Там шу дан бохкуш, вот это европейские страны, они хотят усилить контроль, то есть через этих мигрантов, Соединённое Королевство, да. Представь себе за критику вот Лиги Ислам, тебе, по-моему, уголовная ответственность, что ли. Представь, не? Ты не имеешь права христианство, то есть проповедовать там, цхьа орк, коуч борк. Значит, специально, я думаю, вот, запускают этих, вот этот, поднимают остроту вот в обществе, конфликт, социальный градус, чтобы вот усилить контроль. Если бы вот в Америке было бы такое, и так пяле шавек да аве ворхму митинги. Типа, вы покушаетесь на наши личные права, бохуш. Цхьа хӀума хета суна цигахь дерг. Церан шайн Араваларна, цхьа суна вукхара кара герз а ма ду, шаьш герз а ма ду вукхара американцашна. Конституция иза прописать дина ма дуй. И хӀунда дина ду, и шайн хенахь, хӀара пачхьалкх кхуллуш хенахь, Соединённые Штаты Америки. И диктаторш, и мелкий тиранаш, уьш власти ца яхкийта, хӀокхуьнгахь герз ма дуй. Они же могут его, представить, я его население, герз оборудование, чохь дӀаехка. Стикиш, уьш, тапчанаш, герзанаш, мушкеташ, они могут спокойно свергнуть это. И цу и бахьана долуш йина и свободное ношение оружия, чтобы вот когда тиран придёт, кто-то попытается узурпировать власть, чтобы народ смог его свергнуть. И бахьана долуш латтош ю иза. Это священный вот пункт Конституции. Хеш ма вуй. У, хеш ву. Цхьа дакъа сам ца даьккхаш, дола ма ца довли вай, просто хӀара хазахеташ дуьйцуш дац кхузахь. Цхьа хӀуна шу ба, цхьа чувствош ши, цхьа оскорбление. Шу чувствош шайн дайш голубой шал дӀавелла хӀума шу аьлча, ма яц шу цхьа а меттах йолуш, цхьа а хӀума шу цигахь. А? Хала волаг таг вац аьлча, ма яц шу цхьа а чувствош меттах юьйлуш. Шичин маркхетар буя гӀиллакх ду аьлча, ма яц шу шайн ден хӀун динга хьалаца боху, дин къоман цӀе йохуш, охьахир цхьа яхкел Ӏарбо. Цигахь, хӀинца хӀокху чу ихана волчо, Сакир Ашам, шу наной лела а бина, шу зударий лелор боху, цигахь ма яц шу цхьа а петух меттах йолуш. Мича йоьду шу чувствош цигахь хӀу? Одно глубокое место засовывать йо шайна уьш. Цундела хӀинца цара шайн динна а доллиш цигге. Цара шайн пайхамар йолу цига нис, цига шайн пайхамарца тӀулгаш хьоькхуш хилчи. Шайн Аллах волу циге. Хьо и чувствош и догахь шу меттах ца йолуш. Вот цигге йохкиш хӀара шайн дин, хӀара шайн идеологи, хӀара шайн коьрта чохь волу Аллах цига волу таӀ вай. Как раз цигахь ма Ӏа ву шуна. Коьрта чуьра дӀа а ваккхий, цигахь лелаве. Это шу иштта аьлча, ма ца шуьга хаза дийцча, хӀун гӀуллакх доцу уже. Хи чуьра бӀаьргаш там шу даша ма ца деза шайга хаза вистхилча. Делан дахь ца веза шу, цхьа кхето ца хьожахь, верза. ХӀара лар тӀехь хӀума дац, иштта хӀокху хьажа, хӀара муха. Вообще, блядь, а не, блядь. Бохуш, раьза шечаш кхуьуш, блядь, вообще-то. Бич, блядь, грёбаный. ТӀаьхьа шен дахарехь, блядь, цхьа хӀума вообще кхета хьаьжжа а йоцуш, цхьа я эр дӀателар, и совокупиться дар бан, кхин бала а боцуш, лелла ю, блядь, цхьа. ХӀокхеран иштта ца хилла, цхьа буьтӀаржо Ӏарбо вен ши цхьа киншка яхьаш, лай хилла, короче, йиш йоцуш хилла, хӀорш лай хилла, меттиг боцуш, хӀорш баьккхина кхара шайх лай ца бича, цхьа хӀара Аллахь ву хӀара тхан киншка шу лай ду ца аьлча, кхеран иштта ца хилла, дон дац. ХӀокхе цхьа шайн цхьа понятие, шайн цхьа внутренний, цхьа стержень цхьа хӀума ца хилла, хӀорш хи кийча хилла, цхьа лай хилла, дон. Цхьаберш ма-дарра дуьйцуш берш, гӀазкхашна дуьхьал буьйцуш, цхьа къонахий кху къоман юкъахь бацахьара хӀорш. Оцу гӀазкхашна кӀел а бахна, лай хилла дӀаболу дуккха хан хир ма яра, дон. ХӀорш сецош лай кхарах ца хилийта, араболуш дукха ма бац. Интернет хилча, шарик под рукой хилча, хьа эцна езаш еш хилча, мукъана самбол хан тӀех ма яла. Сам ца бойтуш, окха вай Ӏойшнаг, вай дайш Ӏойшнаг, вай халкъ кхиош, тӀаьхьено Ӏовшийтар ма ду цара, дон. И диларш чу еча. Хьо тӀе ура. Это просто тӀехь цӀений, хаза товший хьо хилчи уже маж еш ахь, боьрш вац хьо бохуш, арайолуш ма йора, неандерталец дон. Дац, урата тӀехь цӀена хила, кечвелла хила, ма ца вуьту, даже с этого даже они дают, короче, подняться. Ша беш под определённой рамкой латтуш дац, как все одинаковыми держат всех. Именно и киншкаш хьалха ечу нахана. Иштта хилий хаьий хьуна, дӀабоху асхьабаш, иштта хилий хаьий хьуна бохуш, да? Цуьнан тӀаьхьа цо вообще зударшка корча кучамаш, йолкхаш техка буьйлабелла уьш. Мажош, меш, мажош охьахийцийтинера кхаьрга, хӀинца кучамаш юхуьйтучахьана дон, дӀакхочуш ду-кх вай долхаш, йолкхаш техкиччахьана. Шо ду, Сергей? Марша вогӀу. Знание Ӏуьйдук йолу, марша вогӀу, хӀун деш ву? Дела марша вогӀу, ладугӀуш Ӏаш ву кху чу, хӀун ду вайгахь? Дела, Дела. ДӀаели бийса? Буьйса дика дӀаели. ХӀокху чохь хӀара ахьлу сунна джамаӀа салахаш буй Ӏаш чу ваьллера со, цхьа а вац хӀорш кху чохь. Бамбараш. Ӏийса мукъа чу лелхаш, ара лелхаш, Ӏийша, как всегда. Хийца хеташ некаш Ӏаш вара ма. Ша латма ца веана кхин нека латеш, ша латма ца веана кхин нека латош. Оригинальный вукху чу ца валуш, мучиться даш. Цхьа ши кӀира ду. Цу ник лемо ю чохь лаьтташ, хьалатичхьана оригинальный нохчо ю ци? Аркус, а. Вот мы на Аркус. Дера бара ахьлу суннаш 1400 лет и пуьччуьч, и къоманаш Ӏеха а деш, и пал чу а бетташ, хьабаьхкинера уьш вайн нохчийн къоман тӀекхаччалц. Вайн дайша сий тӀе кховда ма-буьллабеллехь, шен ден мере доьжуш ду хӀинца и. Боьрша къам ду нохчийн къам, Дала сий дойла нохчийн къоман. Вац хьуна штамаш дийцаш. Ӏийса юкъ-чукъ кхоссар ван са, цхьа муьстах хабар дахьаш. Некаш сих-сих менять еш ши. Кхиссам шен ма луъу лур бу уьш, шен ма луъу кхислур бу уьш. Но вай дайша сий тӀе кховда ма-дуьйбеллехь, жӀов дӀамело цӀера хӀинца-м, Дала мукъалахь. Бас хан ма дара, хилла ду ма ду. монголаш хилла вай кхузахь, до монголов персаш хилла, Ӏарбо хилла, Хромой Тимур хилла. ХӀинца гӀазкхий бу. Цхьанне къарделла дац вай къам. Да, вай къам а, вай къомо харцо чекх ца йолуьйту, вай къам а всю жизнь шен цӀийца ду бакъонна тӀехь лаьтташ. А бакъонна тӀехь лаьтташ волу стага цкъа а йоӀарш гӀуттур вац, он не будет в убытке, одним словом. Цундела шен къам дукха дезаш волу любой стаг мила валахь а, нийсонна тӀехь хир ву, бакъонна тӀехь хир ву, и харцо шена тӀе ма-кхаьччахь, шена тӀехь и харцо хада йийр ю, ша стаг борша валахь. Дигахь ду ара юкъаяьхкина йолу суьйлий дуьйхьна, нохчийн мотт буьйцуш, Дала гучуйохуш, Далла бу хастам. Цара мел лелийна тешнабехкий, цара мел дина зен дийцина вер вац. И массо а нах, и динарш, дуьххьара пачхьалкх дӀакхайкхош, вай гӀазкхех дӀакъаьстачу хенахь, дагадогӀу суна телевизор чохь. Цхьаъ вайний, важа вайний, мах лур бу, ахча лур дара, информаци лахь. И ша долу зудамаш динарш уьш ма бу. И пӀелгаш дохуш, видеош йохуш, цара лела ца деш, хӀума дисна ма дац, ша берш уьш ма бу уьш. Нохчичо, ша нохчий шен дех-ненах хьаваьлла волчу нохчичо лело долуш хӀума дац, мел дукха цӀий деш охьаандарх. И санна йолу боьха хӀумаш нохчех хьайийр ю аьлла со-м ца теша, хӀорш хилла кхуьш тахана вайн тӀаьхьара ца болуш, вайна и диларш чу еччул, вай кегий нах эхьош болу. Уьш бу-кх уьш, цхьаъш, я цӀе тӀаьхьенаш. Цхьа а шеко яц. Нийса дуьйхьа. Вай, вайн хӀинцалц кхара нохчийн мотт бийцаш, мелла гӀиллакх гӀуллакх хиъча кхана, чувогӀучун хьалагӀатта кхана хиъча, хӀорш вайх вуьйн моьттуш ма лелла вай, эхьаделла. Кхаьрга, цаьрга зуламаш лела а дойтуш, и санна мега лолахь валахь а, ши бӀаьрг дӀа а къовлуш, ма лелла вай. Вай тахана самадаьлла, самадевлла, вай ваьш, то есть спасение — дело рук самого утопающего боху ду-кх, вай ваьш цхьа кхарах цхьа йист ца яккхахь, вай ца боху царна хӀума дан деза, но шен уггар къонах мила ву аьлча, шен мостагӀа мила ву хаар, мила ву хууш верг ву къонах аьлла ду-кх, то есть хьо сема вацахь, хьо хьекъал ира дацахь, хьо и санна болча базар ваьккхина вухкар ву, хьайна хӀун хилар ца хууш боху ду-кх и. ХӀорш хӀинцалц вайна ца хиъна хӀорш, хӀорш вай лулахь хилча, нохчий бу бохуш Ӏатийна вай, кхаа цхьанна Урус-Мартанехь хуьлийла, Алхан-Юртахь хуьлийла, нах и дош хилча берш, салти бара цара и дош берш, бохуш бӀаьргаш дӀахьийбош Ӏийна вай, вай сема ца хилла. Но тахана ша ма яра кхара олуш долу дош, хӀо гӀазкхи агӀор олуш долу дош, вукху агӀор олуш долу дош цхьаьна догӀуш ма ду, цхьаьна шинна агӀор вайн зуламе, вай пачхьалкхана дуьхьал олуш дош ма дуй, вайн уже хӀинца тахана мукъанна гуш хилча, эццехь вай сама ца долахь, сема а ца хилахь, юха иза лело ду-кх вай тӀаьхьено, вай леллинарг, цигонаш санна дуьне мел ду даржа а дина. Я цу махка юха цӀа дерзахь, цигахь а маьрша ца дуьтуш, Ӏийда ца дуьтуш, оцу гӀазкхашна дезарг, вай мостагӀа мел волчун дезарг цара новостеш еш лелар ю-кх и буьйху хӀумаш. Айн цхьа борш йоцу дуьйхьна, цхьа шайх хьан гуча а йолий, цо, шу дайш хӀума а ца хилла, шу шаьш хӀума а яц, шу хӀума, шу нохчий хӀума йоцу-м шу, шаьш чӀогӀа нах ду, шаьш Ӏарбо ду, шаьш лекхар ду бохуш хьан дуьйцуш бу дохкарца интернет чохь гезарш иза. И шена хезча адам ша нохчий валахь, ша стаг валахь, ша нохчий валахь, сакхетам бу аса буьйцург, ша стаг волу стаг, аса дин чохь Ӏийр вац, аса боьха дин чохь, и ма хаьа суна, стопроцентно. Шу хӀума яц, шаьш чӀогӀа ду бохуш волчу, чохь муха Ӏийр ву Делан дуьхьа, со кхеташ вац. Эцу кийрахь дог дан а дац те аса нехан. Делах тешаш ду вай, Дала мукъ лахь, но обязательно дуьйхьна ваха а вахана, мила ву церан иза, идеологи толкателан ваха а вахана гола муха гӀур ву, со кхеташ вац. Нохчалла кийрахь дог дац те иза, адамаш. Сайна хаза ма хеззехь дуьйхьна, айса проверить дина, хьажа а хьаьжна дуьйхьна. Со-м дукха боьха дин чуьра араяьккхина, сайна хаза ма хеззехь и боьхалла. И сура 4, аят 24 ду со чу аракхоьссинарг. И сайна хаа ма хиъна, со чу ара а йоьду сразу же. ХӀа, хӀара хуьлийла дац Делегара аьлла. ХӀун вац, муха хир ву нохчи иман шеца дегӀ ца леладеш, шен сица а леладеш, муха лелар ву? Бала бу-кх, одним словом. И бохуш болу Ӏарбой, и шайн шайхаш ю бохуш йолу, и Ӏилма долуш нах бу бохуш берш, царний вайна юкъехь нохчийн мотт буьйцуш бу, Египтехь, кхечанхьа дийшар деш хьан чу хецна вайна, уьш бу царний вайна юкъехь. Окхара нохчийн мотт буьйцучара вайна хаза деш дуьйцуш, марза деш дуьйцуш, ялсаманаш юьйцуш, къаьхьа сийна цӀе, цигахь вовшахкхетар бу гергара нах, хӀаъ, нохчийн гӀиллакхаш, Ӏарбой и хӀуманаш бусалба дин почти цхьаъ ду, хӀаъ, хӀара а ду, важа а ду, суьрхан куйтулле фатхи хьан ваийташ, матхи ваийташ, и санна боьха мел дерг хьан чу ваийташ, цкъа хьалха иштта обработка йо. Цкъа хьалха хьо усыпление йо хьуна потихоньку, шу дай хилла къонахий, шу дай хилла чӀогӀа Делах кхоьруш нах, Делах кхоьруш хилар бахьана долуш хӀаллакдеш хилла вай керстанаш бохуш иштта цхьа, и молларш гиний шуна цхьа, цхьа ораторский шайн, искусственный шайн бист хилла хууш, дийца хууш, вайн чул чӀогӀа, вайн мотт хууш, къорги а хууш, и мотт буй, вайн ца хууш болу нохчийн мотт хаьа царна. Муха дийца деза, муха хаза дан дийца деза, муха марза дан деза. ТӀаккха уже церан эли буй Ӏарбой. ТӀаккха уже раппинах коьшка охьаховш вайн хозяеваш хуьлу. Эццехь поэтапно дӀабоьдуш болх бу церан. Цкъа хьалха шайн лай шаьш уже лай, Аллахье лай йинарш яц, уьш дуьхьал хӀиттайой вайна. Цаьрга вай эхь а дойтий, тӀаккха хӀара эли вайн бахкина. Къурайшинаг бен хьалхавала йиш йолуш вац, халиф хила йиш йолуш вац, бохуш дальше дӀабоьлху уьш. ТӀаккха буьллу уьш, вайх лайх хеташ, тӀаккха зудабераш тӀе кегийчу наха дӀахьийжо, тӀеме хьийжо, кхидерг хозяинаш тӀе тӀаккха буьллу уьш, вай магича. Цхьа постепенный лаьхьа санна дуй, цхьа текхаш бу церан дуй, цаьрша деш дерг. Вот цхьаммо лартӀа я шен деш тӀехь чекхвер, я шен ша дуьйцучун тӀехь чекхвер хьала цхьа дай, цхьа молла вац царна юкъахь. Цхьаъ. Цхьа Гай Ӏели бохуш вара-кх, тур лестош, гӀазкхи чу бохуш хина. ХӀара тур джихади хӀун ян, мун ян, цунах хӀун хилар вайн гина. Ахьмад-Хьажа бохучух, бо цунах, цхьана каток тӀе хьалаваьлла, дӀахьеда зударий юбкаш баьхча хӀун дина вайн гира. Таханленаш вайн гуш ю уьш. Цара дуьйцург, цара деш дерг цхьаьна догӀуш ма дац. То есть вай эхь а дой, вайн и диларш чу а йоьттий, прямо на следующей секунде вай духку цара. Хьан деача Ӏедална. ХӀума дац, уьш шайна оьшуш бацахьара, уьш шайн программе хуьлуш бацахьара, оцу гӀазкхаша интервьюш оьцуш, дӀа а кхойкхуш, схьа а кхойкхуш дац, лелор ма бацара уьш, хӀара Тумсой, хӀара Ламаев бохуш верг, Закаев бохуш верг, хӀара демократический дуьне хилча, ша пачхьалкхе на демократию равняться деш хилча, оцу нохчашна юкъахь цхьа цивилизованный, демократический нах хӀунда ца лоху цара? Ца лоху, вай хуьлийла, вай адамаш хуьлийла царна ца лууш дера, вай адамаш царна ца хета дера. ХӀара мажош шаьш хьалха бетташ бу-кх цара массанхьа юкъ гӀертош. Да, царна лайш беза, царна маьрша нах ца беза, маьрша ойла еш. Шен кхетамца, шен коьртаца ойла еш нах ца беза царна. Царна лайш беза. И дукха хӀума дац. Политика продвигать еш, муллакратия хьалха тоьттуш хилча, массанхьа просовывать еш хилча, тӀаккха жима ойла ечул кхетийкха ма ду, что они нам готовят, какая у них для нас будущая карта готовится, хаа мегар ма ду. Вайн чу са деана, вай маьрша дахийта доций хаа мегар ма дуй. ТӀаккха вайга далуш цара дуьхьал вай, вай ницкъ бац, кхин хӀума дац, но цхьа хӀума ду вай карахь, ваьш идиоташ ца хетийта хьажарам ду вай карахь. Ваьш хьайна, хьайн доьзална дола дар, хьекъалехь хилар, дешийтар, сема хилар, ала дезаш бакъдолу дош алар, им ду вай кӀезиг хӀума, иза а дац. Делахь дац-кх, таханлерчу технологи ю вайгахь, интернет ю, шайла возможносташ ю, им ду вайгахь, но вай Ӏад Ӏаш, да, довм дац, ницкъ бац бохуш Ӏад Ӏаш хилахь-м, тӀаккха ца хаьа суна, мича гӀур ду. И ду-кх барментал, ас бохург, цхьа Цхьа борш йоцу шайх чу охьахиъна Ӏаш ю. Шу хӀумма яц, соьга бах цо, хьо хӀумма яц, хьан дай шу ма яц боху, например, цо. Нохчо ма вай санца. Шу хӀумма яц боху, шу есамаш ю боху цо, шу лайш ю боху. ТӀаккха ша чӀогӀа прям хьан дуьйцу ма ду цара иза суна. Ас и выдумывать деш дац, иза дуьхьа интернет чохь любой таган чу а ваьлла, хьажа йиш йолуш ма ду иза. Ша чӀогӀа ву боху цо, ша къурайшитах ву, мурайшитах ю дуьхьа. Ша чӀогӀа ву боху цо, а хьо, нохчи, хьо хӀумма яц. Хьо хьайн дайша воккхавеш валахь. И дукха хан йоцу хиъна суна и хӀума, и вообще гӀурт белларг ду цо аьлларг. Цхьа хӀума дӀаийзо еза, схьаийзо еза бохуш, хӀокху чохь дийца ца лаьа суна. И тайпа шайга хӀума а дуьйцуьйтуш, нохчийн муха Ӏийр ву боху ас эцна. Церан боьха дин чохь, эцунах цецваьлла-кх со. Шен дуьхьа, хаза дуьхьа, Ӏедал ду нохчаш. Шен гӀиллакх-гӀуллакх ду дуьхьа, шен дийцарш ду хаза дуьхьа, дахар ду хаза нохчаш. Лелар ду хаза нохчаш. Массо а хӀума хаза ду нохчий. Шорта хьала цунна лело хӀума ду, выдумывать дан оьшуш доцуш. Вай, пожалуйста, леладехьа шениг, ма гӀерта Ӏарбо боьха иза наха юкъа дуьхьа. Эцунах цецволу-кх со дуьхьа. Ма лецийша церан хӀумаш хьан. И боьрш доцу хӀумаш дуьхьа. Нехан зударшна тӀекхийдарий, бер далдарий, и хӀун ю вообще, и хьан диличи, и хӀун боьрш доцу хӀума ду. И оправдать деш верг ву-кх борш воцу стаг. Сан кхетамехь. Цхьа а шеко яц цу тӀехь, и кхетам чохь волуш, и дуьйцург хӀун ду хууш, хӀетте а и цунна тӀехуьттуш волахь, и борш хуьлийла дац, и адам хуьлийла дац, и боьршан вуьйцур яцара вай. Даже зудчуьнга ца кхочуш и санна йолу хӀума дац, и шайн хьекъалехь волуш, шега и хьан дуьйцург хӀун ду хууш кхета а кхеташ велахь. Но окхара хӀинца ахь аьлларш дац, вайн хӀинца ас дийца ма ца дийцина, о нохчи ю бохуш моллачиш ма ца дийцина, окху нохчи ю бохуш моллачиш вайн хьехам бечу хенахь, вай айош, вай дай айош, цхьа гуттар, короче, вай къонахий хилла шу, цхьа хӀунех хьестош, хьестош цкъа тӀелацитан. Тахана уже вай уже юха бохаме дехкича, юха уже вай хӀаллакдича, уже тӀаккха ма-дарра хьан гучудала дуьйладелла. Тахана хӀинца Ӏарбо, гӀазкхийн меттана Ӏарбо хиллехь, и чу баьхкинарш ду, и эскар дахьаш. Всё, уже вай халифаш, вай элих уже дӀахӀуьттуш барх, хӀара молланаша царна юха кӀел гӀур яра кхуза Ӏедална. ДӀанисхула дара-кх церан гӀуллакх полностью. Коьрталлин йолукх долуш, тӀейоху зударийн халат йолуш, Ӏарбо ву-кх хеча лелош волу нохчичунна муха ваха веза, хӀун лело деза дийца гӀерташ. Хьажал, Делан дуьхьа, ма доккха хӀума ду хьо, да, хӀара ду да вообще. Шича, хуйши мича беза нах ма бу. Аллахо базбин бахкийтина. Вай, вежарий, Дела, вай, ислам, вай дайша тӀехьа муха цӀанйина, пайхамар ца ваийтинехьара. Я подобен вашему отцу, который учит вас очищению. Ма боху пайхамарс вайн тӀехьа цӀанъян ма Ӏамийна вай вен седьмой веке. Маша Алла, блядь. Шу нохчи просто ца теша, кафирш долу дела. Буто Маш вогӀийла. Эли, маршалла, бехк ма билла, шу вохуш, фер приход ду. Нис волна лаьцира. Эла, та, суна, нохчи дайша цхьа хӀума хила ца ховш, сан цхьа. Интернет ши баш. Дел дац, нохчи ма цун би. Ламаз караделла. Алла ламаз эца. Сан тесли бала, маршалла ду шуьга, Машарипов. Дела маршалла. Марша вогӀийла. Приём, Аллах, приём. Как слышно? Лубянка. Джабраилович, приём, Патрушев. 29-й, как слышно? Приём, приём, база, азан, азан. Бисмилла, бисмилла. Пару нечётных омовений щас сделаю. Ибрахим, гуа, буйсан ше, вистол ше, хӀума ю, ша а ю, Ӏуьйран связи, о, марха лоцу. Дела, Ибрахим, нах, хӀун уьш хазам хеза суна. Брат, 70% маса хьаба деза баттахь. Иза разбираться муха дан деза. Наггахь сайн проценташ перебирать еш иштта, вычислять еш иштта, валла, молла со дала. Кхин йоккха погрешность яц-кх цигахь. Лазлилаш. А, сом си, хьаста, йо, из дац, 33-й, 37-й. 33-й, 37-й. Йо, дик чётко, йо мел доьшу, там, короче, лох, йо. Оказывается. Собар де, и секта яц цуьнца юкъаелларг. Оцу переводчикийн название хӀун яхна, цкъа а суна хезна цӀе яцара, и Порохова хезира суна, Крачковский хезира суна, азербайджанец хезира суна. ХӀинца цӀе яьккхинарг суна хеза вац цкъа, хӀинца цунах тешаш белла кхо шайца кранич. Вай 20 лет, 30 лет нохчашна перевод бина хьавалинарг опустить ма вина кхаьа, уже хӀума яц. Представь, да? Вот полный. Оцу Саблуков вац, цо цхьацца хӀума гучудаьлла, цунах цхьацца хӀума хӀинца гучудаьлла, сайн проценташ пересмотреть еш ву со. Кхана кхин гучувала, хӀун дийр ду, ИбрахӀим? Нах шекуьйка бунжур аравоккхуш ву. Не, не, и кӀезиг хӀума дац шуна, и серьёзно хӀума ду иза. 4,24, у Саблукова 4,28. Вам это ничего не говорит? Да, первый гучу ма даьлла, ИбрахӀим, дӀадолуш я. Раз, короче, лацалу, сабар де, бога, сом ду, эчпш дийгош, а мича вуьйцу, бо, хӀокху 28-й чун чохь ма ду. Айса, цунна валина вуьш, 4,24, чё, не, зуда, дӀанис бо, мегар дац. Ма дер ду, хӀокху, хьан ца дохсира, де, тха де, кассы. Гена а ма ца валита, метр 100. А, ярам серьёзно хӀама ду шуна. Эжа да, бля. Ду. Эшеш, бля, рисковать ден дона, та исэш. ХӀинца Рожевский. Къуръан чохь дуьйцург лардеш ду бохуш дуьйцуш дацара, Аллахьан хууш дуй те и хӀума? Изменение жинехь чохь. Аллахьан пачконку дӀавахана дӀалечкъина. Шен коча ма баха, хьаро бохуш, Ӏаш вожа. Ӏийса. Сага вуй а валла. Ва Ӏийса. А некаш менять я, телефон менять я, номер менять я. А дийца кхин цхьа вуй а, Рожевский валве. Ой, Саблуков, тов Пржевальский ца валуш, дика хьо. Не, шу дика ца кхийтара цхьана хӀуманах. По-моему, дика ца кхетта шуна шу. Кхийтийла яц уьш, чӀогӀа дохьуна, кӀорге хӀумаш ма ду уьш. Хьажал, Саблуков до 1880 года ваьхна саг ву. Короче, 1801 года вала, иштта год рождения. Ну, цун год рождения байла бац, дела 880 кхаччалц ваьхна иза. Ткъа вайга, короче, юха цо бина болу болх буй, иза 1907 бина, опубликовать бина, то есть перевод Корана. Ну, что интересно, там аяты вообще не так оказались. То есть он же не из пальца высосал их, он их переводил из прежнего Корана, который у него тогда был, до 880-го. А там сура 4, аят 24, который мы здесь рассматриваем таковым, там у него он 28-й по счёту. Кхийтарий шу тӀаккха? Что это меняет? Смысл меняется там или как? А он ведь аят, надо четыре аята, чтобы до 24-го уже на четыре штуки цара передвинуться дина хилча, там же вообще точки и запятые полностью меняются. И это уже не изречение, как бы, Джабраила получается. Не, нам какая разница, что так, что этак, что лоб, что по лбу. А, вот, если сравнить, допустим, значит, а хьо аьлла гӀертарг ду хӀинца керла даьккхина Къуръан уже оццул перевод дечу хенахь хир долу Къуръан дац тӀаккха тахана ду современный Къуръан. ХӀинца 24-м году 100 шо дац-кх иза тӀаьххьара и дӀанисдина. Кхета? Просто, нет, мила и нисдеш ду-кх цара постоянно. И ду, мила и нисдан йиш йолуш, мила и кегадан йиш йолуш вообще кхара хӀун лело лела? ХӀун аьлла, АллахӀ Дела дош ду, цхьа къематде тӀекхаччалц хийцадала йиш йолуш, да? Тут мы узнаём, что их 36, даже 37 версий. А тут вообще, оказывается, аяты местами бегают туда-сюда. Иса, жуьгташа яздина бах. Не местами, а количество. Ну, моду вообще кхеташ ма вац со цхьа. Аят подвинуть дан йиш йолуш, начало, конец определять деш. Хьадис цхьана метте дахийта мегаш долуш. Толкование. Иса, иштта дуй? ДӀабаккха полумесяц хьайн, дӀабаккха. Бусулба дай ву ца боху. Ош телефон вахьий, батарейка чекхели. И Тимур, аш признать хӀунда ца вира, тӀаьхьа ца кхийра со эццал. Не, а полумесяц мичара хьахийна бу, Къуръан чу хьахийна бу, я хьадис чу хьахийна бу, мичара баьлла хьуна бала? Бусулбаш ду, со деш стаг вац, Тимуре хоттар дара вай, Тимур. Ацу юкъахь долуш седа лачкъина я боьхкина, хӀун дина ацу седа? Билла ца хиъна суна, и каверш буй цара специально юкъа ца биллуш йинара телефонаш. А, да. Ибрахим, Тимурин жим кхетам болуш ца хийтара хьуна? Аса серьёзно боху. Хьуна хӀинца дагахь дис ма дисний хьуна цо аьлла долу Къуръан. Цхьа маттаза луьйш хиларг вуьйцу я? 19-й. И цо, единственный, цо и бале ду шуна, и новкъа деанарг, ас цо и эр дац аьлла, и уьйнан ду шуна. И сес. А, это полный опущенный, та. Но зона, та опускать, лево, лево, пидорас, ю, а, аьлла. Суна личку нана, я, вообще. Это, и чё, а, я, это нана. Аса Аллах, нана, лахшу, са багани чё. Личку, хӀула, сун хӀула, да? А, личку, личку хьан нана хьахо мегши, а, иса, со хӀинца связи волу, хьан нана хьахо мегши личку чё. Да, я, да, иса, пидорас, о, майору, а, то гати, шу цхьа таг яц бо, шу паймар яц таг, не, нана, вашан тихич, лялё. Шу паймар ю пидорас боху ас. Дела да боху. Дела даггара боху. И нехан зударшна тӀе а кхийча, Дела шу пайхамар ю пидорас. Шу ю нехан наной юьтуш дийр шу пидорас. Это шу Аллах ю пидорас. Хьо берш марха баттахь даггара боху, шу Аллах ю пидорас, шу кхоьллина йолу. Шу пидорас кхоьллина йолу, шу Аллах ю пидорас. Цо бохург аса боху хьуна, оха берш марха баттахь даггара дуй ду. Нехан нана хьахош верг суна таг яц. И кхоьллина, и нехан нана хьехаш, царна и кхийча. Церан шу пайхамар лела ма лели, и магадина йолу шу Аллах и боху пидорас, шу шеф яц, шу боссан тӀе дуьйна дӀаделла ву-кх шуна тӀе. Хьо хьервелла таг нормально вистхила витахьара хьо чохь. Ну, нормально, вистхила. Ну, а вистхила виш ма вац, вистхила вон всего. Вистхила, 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 вистхила. Аллахе дуьхьа. Аллахе дуьхьа, вистхила, алхьамдулиллах. Ну, Ибрахим вистхилаш волу юха йоху. Вообще знание хьо Дела да ву. Алхьамдулиллах. Аллах вайн гечдийр ду. Аллахьан ца хезна Ӏийса, цун пиране бит охьа ца веч. Ас цун пидорас ю ала, цун хезаш ма дац. Со перенай бу, охьавеача ман. Ца тем более охьавеача цун нохча мотт ца самагатде. Ӏарбо маттахь цхьамма дӀа ца тохахьара. Шу Жабраилов вац, мотт беш веза Жабраилович. Цо доклад ца яхь. Ни хрена ца хезна цунна. Ас хьо беллаш тӀехь дерг подкупить дийр ду. СМС депутатий, кӀентий хьуна лур боху. Диканаш дӀаязъе суна, ас хӀуъа дийцина. ДӀадерзор ду ас, айса суна ца магатташ, Аллахьа дерг, ас айса дуьстар ду шуна. Хьан карзах валар суна хууш ма дуй, хӀун ду? Карзах валар, шу ду кхузахь. Хьо карзах хӀунда ваьлла? Мези санна бала, мези санна массо а Ӏуьргахь метта хилла. Это мези, мези, мези санна, гӀар, екаш, Ӏуьрг, ай, о, йоьлхуш, угрозаш, петушиный угроза, доьзалш. Мези шух, шух йина. Ши таг, ах таг. Ши табаде иман ас гойтар догӀун тӀе кхаьчча сан мел ду. ХӀокху цунна ала, до плеч иногда удлиняется, иштта иман догӀун. И хӀокху цунна ала, шуна хӀара шадерг шу карс доллар хӀун дуй? Шуна уже чекх юйха, тӀаккха аша мел кегийна бийр, аша мел байтина кӀентий, аша мел дина зенаш, зуламаш, и цӀий тӀехь аша бина бахамаш, цхьа а чот йолуш дӀадолуш ма дуй айса. Это песочный замок ший шайн бух боцуш. Къоман дукъ тӀехь, къоман цӀий тӀехь, на костях чеченского народа. Шу яхкелла суьйлеш, тхо мотт Ӏамийна, тхуна юкъа а ваьжна. ДӀахьаьжча даржехь бала суьйлий. Это дӀахьаьжча. Массо а Ӏуьргахь шу юкъа йохкуш, нохчийн мотт юьйцуш баьча. ЧӀегӀардиг васана, Европе хьаяьккхина. Дала дӀакего йоккха бала суьйлий ю. Ва дӀахьожа налево бала суьйлий ю. Это. Нохчо чу болла Ӏаш бу-кх, Аллахо дӀалуьстур да бохуш. Ламаш деш, Аллахьан ракам хӀиттина. Это. Всё, Аллах всё решит. Аллах придёт, порядок наведёт. Аллахо ни хрена йийр яц. Нах ара а долу, я шо, нах ла а леш. Миллионами нах ла а леш, кхоллаелла ю хӀара Европа. Это хӀара паргӀато хилийта. Наха цхьа къахьоьгу. Иисус вогӀур вуй, хӀун аьллинг вогӀур вуй бохуш, шо мези санна чу а болий, цхьа а нах, придуркаш бара. Ара йолу, хьалов, хьалов, самевле. Нах хила цхьа жима. Уже шу долу белла болу дайшна бийта тоьлуш боху-кх. Шун тӀе тел дуккха а нер. Иза не фамилия тӀе язош лелларг. Ма чӀогӀа паника яьлла шу. Доккха мел деш вари. Ме безалш долу деш вари. Ша милли хӀора дац маш лелча. Я. Дахка долуш долу зуджал сан паника яма ду. Ау, дас жал гини, иза дахка долу зуджал. Паника, йоккха паника йоккхуш ду. Иштта паника йоккхуш ду. Дола ас дойта донтан хьенда. Беза ши наной. Иза, хьастхам та царна тӀехуттуш варо. Мила вара тӀехуттуш, я? Короче, хьан тӀехуттуш, я вообще догадываюсь, дукха ма йиша петушне. Цхьана чоьшшана тӀехӀотта, цхьа вогӀур ву бахара. А, шуна гу кхуза, шу чуьра как раз таки шу опущено, а? Цхьа милюха яна, суьйли ю хӀара. Алиев, Закриев, Харяди, Алиев, Закир ю хӀара, Закир Найк ю хӀара, цхьаъ ю. Российский форма ю хӀара, цхьа йолчийн. Нохчаш, сурт даьккхина, карш тик ножле. Полный под-русски ла. Форма ча, нохчийн форма. Ю хьан дахкаделларг, со баде дуьйцуш ма ву со, хӀинца сурт дӀа ма хӀотто, хьан дахкаделларг ду российский форма, хӀинца гой. Хьо шу Ӏад ца Ӏаш ву гой шуна, шен дӀа ца гайча. Гой, гайтина, гойтур ма и. Ну, айса. Баде. Гуш ю, кхетта, кхетта, ха, да, я. Чек ворон, не, се баде, ца гайча. Я хьажун ба гойчу маза. Хьай дахкаделларг дон гуш дерг, се баде. Гойчу, гайчу, гуш ю. Алло. Бармента, хьо реза ву бохучун? Ха, реза ву, хьо кхажа. ХӀара ву. ХӀара, хьо нохчи форма. Ха, айса. Хьо стаг хӀунда яц хьо цӀа, хьо гайта ма гайта, эдиса, де нохчи форма хӀунда яц. Не, хьо хӀунах, Бармента, дика хьажалахь. Хьо шу Бармента, хьажалахь. Нохчи баттам яц хьуна, абсолютно. Ха, хьажалахь, хьажалахь, хьо волчу веанарг вари а парикмахерский гӀо бага. И хуьлуш хьажалахь кхунах, Европе веача, хьажалахь. Вола. Хьажа, хӀара ю, хьажа, хьажа цуьнга просто. Лела ду, хьажа. ХӀара, хӀара пидорас ю-кх, хӀара хӀинца, хӀара ю-кх суна хӀинца. Сан доьзална дола дан йогӀуш ю-кх хӀара писта де. Ас паяльный лампа яц, ас цуьнан царна морцар ю хьан, бала, кхин цӀа хьалийр йоцуш. Пидораса хьайр, пидорас. ХӀара ю-кх писта де. ХӀокху хьан Европе веача муха ву хьажа? Россия волуш иштта дӀабаьш ву хӀара, это, Путинца дӀа ма боши уллехь. ХӀокху хьалабаьлла хӀокху гаж. Всё, хӀинца лом ду хӀара, Алла. Опущено ду просто, ас опустить дина, ниже плинтуса. Ахлу сунна салага хилла кхунах. Ас кхин тӀе опустить дина полностью. Опущено дина со хьуна. ӀатӀе баха ма баьри. Суна петушить ца деш, нахана ӀатӀе Дела да, ас опустить дийр йо, цхьа о. ДӀаяла. Ца Ӏакхо, бармета. Мазохист, хаа ма гӀа хьуна муьлш бу. Цхьа шайн тӀе а да. И хӀума лелош там гӀаза. Иш бу кхо. А, и ма вара мазохист. Хьо вац мазохист. Э, Ӏийса, ас хьоьга ма циттас дехар дина ӀатӀе, хьайн шишан дола де, да полный. А, конечно, это хӀу, хьо ца волу ма хӀу. И ву вайн дола деш ву, кинс дуьйна да дола дийр долуш вари. Муджахид ву кхо хаа, тӀаьхьавайтина вай. Российский армия форма а ваьхна. ЦӀахь волчу Путин дӀабаьш. ХӀинца Европе тӀаьхьа вина ца возу, вал балха ца воьду, со дӀаяхка, со ца воьду. Ой, чохь да, чохь а, чохь опасно, тревога, чохь а, дехьа диг дац аьлли. Со тахана хӀинца туькана воьдучу хенахь, чӀулатош маж лелайо ас, муджахид ву мотт. Чу воьдуш дӀа, чу веача дӀайоккху ас. Вуьшта муджахид дуьхьал кхетахь, со ваьхьар вац, 100% хуур ду цара, маж дӀаеш хилча, со кефир вуй. Это, атеисташ, безбожникаш бац Европе, нохчий, цаьрца хуур ду цаьрца. Безбожник, многобожникаш. Дера ма йолу шу, елла бале, пидорасаш ма йолу шу, лелар ю шуна, хирнеш вуьйцуш. Дера ма йолу шу, елла проституткаш. Дуьхьал кхетча бале, зуджалеш санна дораш, вуьшта вайн хӀорш хӀун дуьйцуш ю, хаа ма хаьа, гӀовш кхеттера. Шу хӀун йийцаш, дӀа телефон тоьхна, да, хьо хӀун йийцаш лела шу, бля, хьо хӀун язъеш ю, хьо дӀа ца йохьуьйту, хьо хьажа, хьо хӀун дан, какого хрена, соьга ма язло хьан доьзал кӀелахь, хьокхунна даха хача эли шуна, хьокхунна, хӀорш цигонаш ю шуна, хӀорш цхьа а нохчий яц шуна бохуш. ХӀорш какого хрена язъеш ю, бля, хьуна со мичахь Ӏаш ву ца, со уьйтӀа а волий, хьан ала соьга, со хача эли ю. Вайн хӀинццалц цхьаьна яцара хьуна со хача эли. Ахьа гӀоле лелийна хача эли иза гергарло. Бусалба дин. ДӀаяьлла, Дела да, дӀаяьлла. Хьо цхьа а бусалба яц. Ца баде, Ӏийса дахка де цхьа дийцина вац. Хьо цхьа а бусалба яцара. Шу Аллахо, пайхамаро хьо бусалба яц боху. Хьо хӀинца уже это, тагга яц хьо. ДӀа ма боху шу, дера боху. ТӀаккха хӀинца шен деш. Доз, яз, шу чохь юуш, молуш, туьйлуш Ӏай, шу нохчий ду моьттуш, на, шу гӀиллакхе до, шу яхкелла, суьйлий хуьлу кхо, дин тӀе йолий. Иштта хаьа хьуна царна хӀун дуьйцуш долу, чохь ла а доьгӀуш Ӏаш бу хьуна уьш. ХӀара петушить ца деш долу, шайна дӀаяхча. Вайгахь хӀокхе чохь жижиггал дууш, дех суьрташ ду бохуш. Бахкабелларг бу уьш, да, шу нах ю моьттуш, чу даьхкина, дех дара и суьрташ бакъдерг дийцича. Это, шу нах ю моьттуш. Шу ям яц цхьаллиг цхьаъ таг боьрша, ас дӀабоху официально. Цигахь аьлларг шуна хаьа, ас тӀе чохь дина къамел долуш ду. Дукха. Вообще цхьа а таг ца йолу шуна юкъахь. ХӀокху тӀе хӀуттучуьнга опустить ца до хӀорш сразу. Бусалба. Да, бусалба. Аслан да, чӀогӀа вохуш, со ламаз карахь дуьйцу полностью. Я мархо иштта гӀелвина ву, аз дика дац. Ӏуьйранна хӀокху хьал ца хиира. Хасавюртахь Ӏаш волу, сой хилла маца сийле вуй вала со. Но Хасавюртахь Ӏаш хилар хӀума ца хуьлу хьо суьйле. ХӀара пидорас яц Мухаммад бохуш, цунна тӀе хӀоттахь ма хуьлу хьо суьйле. Хасавюртера шорта накъостий бу вай кху чохь хьаьжча поддержка еш. Причём здесь Хасавюрт, я не знаю. Ца ши бахьа чу веача, яхкел суьйле йо. Вай суьйле боху ду, и кхетам бу иза, дац, кхетам бу. Разница яц, хьо мичара валахь, Шелара валахь, гӀалара валахь, Хасавюртара валахь. Хьан и кхетам суьйле балахь, тӀаккха дан дац кхой, дац, и ду вай боху. Хьан и кхетам нохчи бацахь, бедуинский балахь, тӀаккха олуш ду и, дац, суьйле боху, изменник боху ду. А, да? Ӏийса вац вистхила, вича дахкаделларг ма де а, сразу, валлахӀи, биллахӀи. Просто шин хӀун гӀуллакх деза Европе дахча, да, цхьа шайн мир латой, цхьа ца гӀур къо шайн, цхьа души. Со бусалба ву, алхьамдулиллахӀ, Европе, нах со муджахид ву кхузахь. Хеза ву, хьан вуй муджахид. Вера. Буду, аш вистхуьлий со? А тхо маза, дера хуьлий, дера, ахи. Хьо вац, хьо маза, ахи. Дуан, конечно, итог. Ахи, хьо со брат ву. АлхьамдулиллахӀ, вистхуьлу. АлхьамдулиллахӀ. Вай бусалба ду, иншаллахӀ. Вообще, Иса, вай, салон чу бух балар бу аьлла, Аише, там, за 18 лет хилла, 15 хилла, хӀун хилар цо? Собар де, бух балиш, цунах кхета кортош бу шу? Со кхетар ву, со кхетар ву. Ислат хьожур ву со только. Вообще бац кхетам. Ой, кхетам хилийта аса. Ой, чӀара бу-кх со, Аллахе. Не, шен просто цхьа хӀун ду хьовсийта тхо аьлла, цӀа ма нагӀой шен, хӀун ду хьовсийтийша? Хьан? Мича хьажа бу айса? Больница яц шу долча, цхьа больница яц, коьртан проверка йита. Шу дала. Ой, со, шо, вистхила, вистхила, со микрофон дагӀи, эс бутос, и оьзда мел йоцу мийцар, синнаг дац вай, тӀаккха гуш ма ду и деггим нахана. Давай, давай. Закан-Юрта ву. Закан-Юрта ву. Вац, Котар-Юрта ву. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Дима, чу ца декъа зелара иштта? Хьуна хетар дуй декъаза? Бусулбанех концлагершах лаьцна хӀума хаьий шуна? Китайшам ца юьйцур гураг. А, мусульманский. Бусулбанех концлагерь мо, бусулбанех битте хьоштал ца олчу. Концлагерь, промышленный концлагерь юьйцу ас, золотой век йолчу хилла йолу. Юьйцуш хезий шуна цхьанне? ХӀара Ӏийса саннарш лайш, шайн бусалба вежарий яц ваш, цхьаъ хила хир ю. Бусалба Ӏийса. Китайчу деш дерг дац, и хӀума доцург ду-кх цара, Суна хиира, суна хиира, примерно суна. Хьо иза рабствон дуьхьал ву олахь, хьо цхьа лай волан дер ву, муха ву, хӀун ду, хьо лай хиларна кхоьруш ву, я хӀун ду хьо? Шех лай ца волуш хийла мира оьхур ю шу, Ӏийса? ХӀета шу Аллах вац, цо соьга лай хила аьлча, ас Аллахе кхоьлла хаьа. Хьан а йолий суна хьалха ракам хӀотта намазте. ТӀаккха ас ойла йира йогӀун аьлла, шу Аллах суна хьалха ракам хӀуттий. ТӀаккха бабар де, дийцийта, шу Аллах суна хьалха ракам хӀотта, бусалба дин юхаваьржар ву. Алло, хьуна хазарий, Ӏийса, хьайн Аллах соьл хьалха гахь, иштта суна чул хьалха гахь, иштта хьо шена ракам хӀотта, иштта бусалба дин юхаваьржар ву бара алий шу ас. ДӀатохийша хабар Аллахе. Олег, жимма успокоиться дийна ду, активно, вот, а жимма история ладогӀа мас дуьйна. Давай, давай, со как раз Эльбурах тӀехь ву. Ван тӀемал вогӀуш, кхин цхьаъ ву. Давай, да, чу туа. Конец 9 века ю шуна дӀаюьйцуш, аббасидский халифат йолу хӀума иза. Аббасидский халифат находится на пике своего культурного величия. В Багдаде учёные переводят труды греческих философов, а поэты слагают стихи о прекрасных садах и дворцах. Но экономика этой сияющей империи опирается на адский труд. На юге Ирака вокруг Басры раскинулись гигантские солончаковые болота. Здесь создана система безжалостного промышленного рабства. Десятки тысяч чернокожих рабов, зинджей, массово завезённых из Восточной Африки, Занзибара, работают в нечеловеческих условиях. То есть Бусалба нах буй, золотой век халифаташ, аббасидаш, сахьаба, Ӏалим бац ваш, чернокожие рабыш бу. Их задача снимать ядовитую солёную корку с болот, чтобы подготовить землю для пашни. Под палящим иракским солнцем, стоя по колено в токсичной грязи, они тысячами умирают от малярии и истощения. Бабы ещё нарожают. Да, я ахча там заработал, улучшил хьаунца рабыша. Их дневной рацион, их дневной рацион лишь горстка фиников и немного муки. Это пороховая бочка империи, которая ждёт своей искры. Искрой становится появление в лагерях зинджей Али ибн Мухаммада, талантливого арабского поэта, авантюриста и гениального оратора. Он объявляет себя прямым потомком праведного халифа Али. Хотя историки в этом сомневаются, и приносит рабам радикальную идеологию, основанную на учении хариджитов. Али заявляет зинджам, что перед Аллахом все равны и что праведный раб имеет больше прав на власть, чем коррумпированный халиф в Багдаде. Он обещает им свободу, золото и дома их жестоких хозяев. Рабы, которым абсолютно нечего терять, восстают. Их армия стремительно разрастается до сотен тысяч человек. Мел дукха хиларш представить до я. Вчерашние невольники вооружаются дубинами, цепями и рабочим инвентарём и начинают методично вырезать своих надсмотрщиков и владельцев плантации. Сабар де, сабар де, сабар де. Хьажа, хӀинца хьан зударий дӀа а бигина, уьш насиловать беш. Хьо уьш, хьо ха дӀабий, лайш ма буй уьш. Это. А бусалба, тем более бусалба дина тӀеоьцучу довег, юха цу тӀехула тӀе хьо ведча, Аллах яц хьо пидорас главный наг до трон тӀе. И цо хьан ламаз къобал деш вац хьо цигара ведча. Представь деш, мел йоккха пидорас ю кхера Аллах. Аузубиллах. Малиш, марха ду вай, марха ду вай, иштта хӀумаш ма йий. Астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла. КъинтӀера довлаш. Дальше халифа опущенный ву ала гӀертар со. Цара восстать дича халифата, хӀун до действия халифата? Регулярные войска халифата, отправленные на подавление бунта, терпят одно поражение за другим. Тяжело вооружённая имперская конница вязнет в болотах, где зинджи устраивают смертоносные засады. В 871 году армия рабов совершает немыслимое, захватывает Басру, один из крупнейших и богатейших городов исламского мира. Происходит беспрецедентная резня. Историк ат-Табари хладнокровно фиксирует: в одной только Басре повстанцы вырезают около 300 тысяч свободных мусульман. Маша Алла, ма. Дела, ма дин ю аре, ма. Иштта хила дезаш дин. Нохчий байина, чул нах байина. Но самым шокирующим для арабского общества становится перевернутый социальный порядок. Зинджи захватывает знатных арабских женщин, жён и дочерей высшей элиты. О, по кругу. Обращают их в рабство, то есть бывшие рабы обращают их в рабство и начинают продавать на невольничьих рынках за сущие копейки. Вот иццехь собар де, вот иццехь собар де. ХӀинца Ӏийса, хӀорш чу ваьхьа шо петушня яц, и ма дуй кхаьрга бохург. Ахьа зударшна тӀехь, лелачу хьайчарна тӀехь хуу дамагош буй хьакха ма йо. ХӀокхе пайхамар хилла иштта буй хьакха. Натуральный хьакха яц. Не зударш тӀехь, и лелочу хенахь, шена и юхаде ойла яц, и ойла корта ца ло. Ца хеза. Обращают их в рабство и начинают продавать на невольничьих рынках за сущие копейки по цене горсти фиников. В качестве наложниц для чернокожих повстанцев. Вчерашние господа стали рабами своих же рабов. А зинджи оказываются настолько организованы, что стоят в глубине неприступных болот, строят в глубине неприступных болот свою собственную столицу, город-крепость Аль-Мухтара, то есть избранный боху ду Аль-Мухтара. Они создают Зударий хьалавечу бухкаш. Рамсен боза, Албура, хьажа, и дуьйцуш лаьттача хьажал, хӀокхахь хӀара дестан къамелаш дечен санна хила хир дац, хӀунда церан гӀуллакхаш дац и? Экран тӀехь гуш йий хӀара? Дабара? Аса гойту. Юй? ХӀинца дӀаяьлла. Собар дел тӀе, собар, хьажал хӀинца. ХӀинца гуш йий? Гуш ю. Хьажал, продажа рабов. ХӀокхе пойма мел буй хьакхала. Гуш я, а экран гуш ю просто. А, всё, всё, добр де, да, иштта дийца. Короче, хьадийца. Ламаз кар эца. Они создают полноценное государство в государстве, чеканят собственную монету, строят флот из захваченных имперских кораблей и на протяжении долгих 14 лет успешно отбивают все атаки огромных армий аббасидов. Восстание фактически парализует экономику юга халифата и перекрывает торговые пути в Персидский залив. Понимая, что империя стоит на грани краха, брат халифа и талантливый полководец Аль-Муваффак собирает колоссальную армию. Он меняет тактику и берёт столицу Зинджей Аль-Мухтару в глухую блокаду, отрезав все пути снабжения. Осада длится почти 3 года. В столице повстанцев начинается чудовищный голод. Ат-Табари оставляет леденящее кровь описание финала этого восстания. Оказавшись в безвыходном положении, зинджи, вчерашние борцы за свободу и божественное равенство, скатываются в массовое одичание и каннибализм. Женщины начинают есть своих умерших от голода детей. На улицах города сильные убивают слабых исключительно ради пропитания. В августе 883 года, когда город уже больше напоминает кладбище, имперские войска идут на финальный штурм. Аль-Мухтара падает. Предводителю восстания Али ибн Мухаммаду отрубают голову и торжественно на острие копьё привозят её в Багдад. Копьё дебёльница, город буй Багдаде, да. Восстание зинджей длилось 14 лет и унесло, по разным оценкам, до полумиллиона жизней. Этот эпизод вскрыл гнойник Золотого века. Империя, кичившись своей интеллектуальной элитой, довела сотни тысяч людей до скотского состояния, что обернулось геноцидом, порабощением знати и финальным аккордом массового людоедства. ХӀара долинарг вац, хӀара долинарг вуй, хӀара ша дирмо ю, кхе пайхамар яц мудах. ХӀара бит буй ша кегочен, хӀокху пайхамарен хаа ма дезара, хӀара пайхамар хӀара хиллехьара, хӀокхунна хуур дара. ХӀо хьажал, продажа рабов, барыга яц хӀокхе, грёбаный. Хьажал, хӀо чохь йогӀунар. ХӀокху дӀа чӀено кхара, 109, я, хӀо хьажа. Сахих аль-Бухари, 109 глава, продажа рабов, 2229 хьадис. ХӀара мудах ю хӀара дӀадолинарг. ХӀокхе Аллахо магош ду вайн лайш бан бохуш, хӀара мудах ю, натуральный, опущенный. ХӀокхо йолийна ю хӀара тема. Юха дирзина кхарний. ХӀара ма ду вай хӀо чохь хӀокхара, хьаерза, ахь хуьй, хӀара оправдать, ахь муха, хьайн зударшна тӀехь хӀуъу дан магош буй, хьакха ма йо хьо. 4-й сура, 24-й аят оправдать дан гӀерташ, хьан оьхуш ши, хьан нохчийн мотт бучара яхкера суьйли. Кхаьрга и ма боху вай. 2229. Сообщается, что Абу Саид аль-Худри, да будет доволен им Аллах, однажды сидел у пророка и сказал, хьажал, мел дестан къамелаш дора кхара. О посланник Аллаха, поистине мы захватили пленных и любим богатство. Охкуш йолуш наллаш. Как ты считаешь, можно ли извергать семя не в лоно? Но не, зударий бац хьабалина, иш буйчу боруш хӀокхахь. И посланник Аллаха сказал: разве вы делаете это? Вам ничем не повредит, если вы не станете делать этого, ибо поистине всякая душа, которой суждено появиться, непременно появится. Это, хӀара биттел дӀайохьанел хӀокхе пайхамар бо мудах ю, цунна бехк ма бу и бала цара хьегар. ХӀара хуьлу кхунах, э нах, э. ХӀара хуьлу дерьмо оправдывать дича, хӀара бала хьуна хьайна хьан боху. ХӀара хуьлу нехан зударий бийцча. ХӀетахь, хьайн зударшна дола дан таг ца хуьлу хьо тӀаккха. И цӀоган кӀел мийра а бетта ю, хьан зударий дӀа а буги, хьан зударшна до и, ахьа дуьйцуш дерг дуй и. Хьайн Ӏуьрг сацийна хьо дӀа ца Ӏийча. И хуьлу и нуьцкъ хьабеачо, мостагӀчо хьа а во, хьан зударшна тӀехь до ахьа лелийнарг. Дебил грёбаный. Шу пайхамар хилла дебил. Шу пайхамар кайх тоьхна дӀайохна хӀара биттел. ХӀетахь, Аллахо шадерг дӀалуьстуш ду аьлла. Шу пайхамарнагам листан цо, цо кисан валлина лелийна дерг. Кхечернагам ца луьсту цо ни хрена. ХӀетахь шу, хӀара хуьлу цунах и къамелаш дечий, нехан зударш тӀе кхийдча. Цу хенахь мостагӀчун зударий хӀун хьединарг? Дера ма йолу шу елла. Шу хьан кхиъна юм ца хаьа суна, и оправдывать деш, и кӀант кхиъна йолу церан да яц боху аса-м таг. ХӀетахь и къамелаш дан магийна йолу шен кӀантана. Нехан зударий бийца, нехан зударий. Суна нехан ма дийца хӀумаш. Ас кхузахь цхьа интересно, халифах лаьцна деша хьуна. Да, да, Аллах реза хила. Хьо дукха луьй Аллахьина, пайхамарина ладогӀа цо. Так, на рубеже X и XI веков в Каире правит династия Фатимидов. На трон в возрасте всего 11 лет восходит халиф Аль-Хаким би Амр Аллах. Воспитанный в атмосфере дворцовых интриг и постоянного страха отравления, он вырастает глубоким параноиком. К зрелому возрасту у повелителя огромной империи развивается тяжелейшая бессонница и специфическая мания. Он начинает каждую ночь патрулировать улицы Каира в полном одиночестве, верхом на своём любимом сером осле по кличке Камар, Луна. О, шен Аль-Буракъ тӀе ара волуш ву. И вскоре его личное безумие становится государственным законом. Хьажал, мел интересная история, а? Чтобы столица жила по его графику, Аль-Хаким издаёт абсурдный и жестокий указ. Вся торговля, работа и общественная жизнь в Каире должна происходить строго ночью. То есть дийнахь наб еш ву, буьйсанна вижнаш ву, кхетий, вуй дийнахь наб йо, буьйсанна сема. Днём горожанам предписывается спать, а улицы должны оставаться абсолютно пустыми. Нарушителей, замеченных на улице при свете солнца, солдаты халифа жестоко казнят на месте. На несколько лет Каир, один из крупнейших мегаполисов мира, превращается днём в жуткий город-призрак, а ночью вынужден лихорадочно имитировать дневную жизнь под бдительным оком халифа на осле. У Аль-Хакима развивается патологическая мизогиния. Он решает физически стереть женщин из жизни столицы. Халиф издаёт закон, категорически запрещающий женщинам покидать свои дома при любых обстоятельствах. Им нельзя выходить ни в баню, ни на похороны родственников. Но он понимает, что за всеми уследить невозможно, и наносит удар по экономике. Удеш, Аль-Хаким под страхом смерти запрещает всем сапожникам Египта шить и продавать женскую обувь. Муха хета. Более того, женщинам запрещают... Некъаш дац де, кадырка йолчун муха хуьлу? Некъа тӀе дӀаболабеш, ша берш хӀу больнице вуьйцу, хьайн ден докъе вуьйцуш валахь, цхьана юьстахо хилахь, тохха цхьа сахьт хьалха дуьйна кадырка йогӀу бохуш. Иштта лелла кхара. Ислам зударий до того чӀогӀа лоруш бу бохуш дуьйцуш долу золотой век ислама ещё. Более того, женщинам запрещают даже выглядывать на улицу. Для этого халиф приказывает наглухо забить досками окна во всех домах, где есть женщины. Современный Афганистан. Афганистан, дерг ду-кх иза. Как раз Афганистан. Да, да, ислам. Это ислам. Следующими жертвами становятся собаки. Во время ночных объездов на Аль-Хакима часто лаяли бродячие псы. Халиф отдаёт простой приказ истребить всех собак в Каире. Солдаты методично вырезают животных прямо на улицах, пока собачий лай в городе не стихает навсегда. Так, Аль-Хаким устраивает жестокий террор в отношении иноверцев. Чтобы христиане и иудеи отличались от мусульман, он приказывает им носить на шеях огромные деревянные кресты и колокольчики весом до 2 килограммов. Но в 1009 году он отдаёт приказ, который потрясает весь христианский мир. Халиф велит разрушить до основания главную святыню христианства, храм Гроба Господня в Иерусалиме. По его указу мусульманские солдаты не просто сжигают церковь, они берут кирки и методично, слой за слоем, вырубают в скале саму гробницу, ложе, где по преданию лежал Христос, сравнивая величайшую святыню с землёй. Именно этот факт фанатизма спустя 90 лет станет одним из главных идеологических поводов для Папы Римского объявить начало крестовых походов. Хаьий бу тхо крестовый поход хӀунда дина? Кхин хазаче долуш ду хӀара, дера хаьа, хӀора шайн цӀоган тӀе Ӏад а ца Ӏийнина, шайн цӀог дац дахкаделла долу. К концу своего 25-летнего правления Аль-Хаким окончательно теряет связь с реальностью. Хьажал, хӀун деш ву. Он перестаёт мыться, стричь волосы, переодевается в грубую нестиранную шерстяную одежду и позволяет радикальным проповедникам, в частности Хамзе ибн Али и Дарази, публично объявить себя физическим воплощением самого Аллаха на земле. Вот, да, вала, я, иштта хила деза дӀакхоьхьуш ду. Полный рост, хьан Аллахьан трон тӀе хуьй, дӀахӀоккха. Иза буту тарбахалла Аллах на земле. Шен полностью трон хьалаваьлла. Когда эти проповедники начинают читать в главных мечетях Каира проповеди о том, что халиф на осле — это сошедший на землю Бог, ортодоксальные мусульмане приходят в ярость, поднимается бунт, начинается резня, в которой горожане убивают сторонников обожествления Аль-Хакима. Выжившие фанатики сбегут в горы Ливана и Сирии, где обоснуют закрытую религию друзов. Они до сих пор верят в божественность Аль-Хакима и ждут его возвращения. ХӀинца болуш бу уьш, представь, да? Финал этого безумного правителя оказался столь же театральным и абсурдным, как и вся его жизнь. В ночь на 13 февраля 1021 года 35-летний Аль-Хаким, как обычно, выезжает на своём осле в горы Аль-Мукаттама на окраине Каира в сопровождении лишь двух слуг. Он приказывает слугам ждать его, а сам уезжает во тьму. Больше живым воплощение Бога никто не видел. Через несколько дней интенсивных поисков отряды находят в пустыне только его осла, которому кто-то отрубил ноги. Чуть дальше обнаруживается окровавленная одежда халифа, которая при этом застёгнута на все пуговицы. Тело бесследно исчезло. Историки сходятся во мнении: безумного халифа заказала наёмным убийцам его собственная родная сестра Сит аль-Мульк, чтобы спасти империю и свою жизнь от окончательного краха. Всё. Маша Аллах. Я, эхь, лакха законна чувак, Аллахьан трон хьала волчу, ма, иштта хила еза. Со вукхуьнца дина Аллах бохуш. И дӀахӀоттош долу шариӀат дац иштта, и золотой век ислама йолчу хенахь санна хила дезаш дуй тӀаккха? Вайн нохчийн гӀуллакхаш дохуш ду моьтту. Ши пӀелг буй, иштта ши пӀелг, и санна цхьаьна дохуш ду. Халифас на закуску Ахьмад бин Ханбал вац, цунах лаьцна гитина, аса и полный собрать дина яц. И Тумсо брат вуй, Шамбал бин Бамбал? Во, во. Цуьнан тӀаьхьа верениг вообще къахьбе хуьлу цара. Да. Буехал. Нохчий, нохчий волуш, хӀо буехал тхуттар вац. ХӀо буехал тхуттар, гетег вац, нохчий муьйцур вац. Не, уьш цхьа хьалхале, цхьа дикий халифаш бу, ранний ислам, туда-сюда. Вот хӀинца халифат хӀоттахь, хӀинца богӀур берш бац, уьш хир бу цхьа деши санна цӀена, вообще остров с Эпштейном связанный боцуш берш бац, уьш бу вайн богӀур болуш. ХӀара цхьа, юкъара цхьа момент йоьшу аса хьуна, кийчниксе халиф Хьанбалех лаьцна. Одним из немногих, кто категорически отказывается прогнуться под изменчивую государственную религию, становится выдающийся учёный Ахмад ибн Ханбаль. Сегодня основатель одного из четырёх главных мазхабов в суннитском исламе. Его заковывают в тяжёлые кандалы и бросают в тюрьму. Спустя несколько лет при новом халифе Аль-Мутасиме репрессии ужесточаются. Священный месяц Рамадан истощённого тюрьмой Ибн Ханбаля выводят на площадь. Его подвешивают за руки на дыбу. Халиф лично присутствует при экзекуции. Палачи начинают методично избивать пожилого учёного тяжёлыми плетьми. Аль-Мутасим кричит палачам: «Бейте сильнее!» Халиф ву бохуш, «Бейте сильнее, да отсохнут ваши руки». Ибн Ханбаля избивают до тех пор, пока с его спины и плеч не начинает лоскутами слезать кожа. Руки выходят из суставов, и он теряет сознание от болевого шока. Просвещённое государство буквально вбивает философскую доктрину кнутом. Ма къинхетаме хаза дин ду и, да? Доккхун дохьа, да? Ио мац. Хила ду, цхьа спор ю церан иштта, муха ду иштта, и хилла, Къуръан дац иза, что он всегда существовал или был создан в какое-то время Аллахом, это тоже спор ю. ХӀокхо Ибн Ханбалс и даима хилла ду бохуш, ламаьрча ву со и сторона лаьцна, и къарван гӀерташ етташ хилла цуьнан цхьана. Маршалла ду массаьрга, Ӏуьйрдика хуьлда. Сан бевлла шу? Маршалла вогӀийла. Маршалла вогӀийла. Маршалла вогӀийла, сан чо, кел чу баьхкинарш. СадаӀа лараделла шу? Маршалла. Могуш ду, марша могуш ду, там хьуна. Кху чохь сел йоккха движение, иштта набара хьахеш, вай суна кху чохь дуьйцу тӀом нет-нет. А иза, мича ву и Саблуков? Хьуна оцу Саблуков винни бахьана, короче, 1% гал эккхийти кхаша сакхица. Хал, короче. Ош лареш волуш волу кхуза. Ибрахим, Рожевский вон тӀе вогӀуш. Так что Саблуков, они отодвинули, а могуш дел. ХӀинца Рожевский ву цара валуш. И процент жим хьал йоккхуша, иштта цхьа ойла ве, цхьа жим, хьажал хӀара ду, иштта ду аьлла цара. Цхьадолу хӀума билгалдаьлча, жим хьалйовла а ма еза уьш. Пока ва чу еттачу хӀара Ӏелам нах баккхабой хӀуна. Оцу Аллах мостагӀа вац, Мир Аслан ПМ ТЦ. Цо и 4,25 довзийтина, короче. Цига иман, не иман, а вообще ислам галдаьккхи, садахьа баьхна. Иштта хӀорш цхьа специально провокатор. Ибрахим, мас процент йисна я? ХӀинца 71 ю-кх. Ислам гӀеллуш ду, гӀеллуш ду. ЧӀагӀдан деза. Сабур, мегаш дац аьлла, дӀа ма дерзий, сялан. И кӀорге мел Ӏамадо, досконально мел Ӏамадо, иман мелхо хьалдала дезаш дацара. И кӀорге чу мел Ӏамадо, охьадолуш ма ду и. Пока вон деш бен, оцу чуьра суна ца хӀара Ӏеламнах бу бохуш берш, кхеран наоборот. Вроде бы, хаза цӀендаг, дикадаг дийца дезаш долу. Цхьа провокаторш ю ма цунах. Хьуна цкъа диканаш дийцина, хьалаваьккхинера хьо цара, хӀинца ма-дарра ван дуьйцуш ду. Цхьа верг ца хилар, цу чуьра боьхалла ма гойту аша даим олу. Хьалха санна чӀогӀа хаза ца дуьйцу цара, хӀинца со ду ца. Хьалха-м Ӏарби мотт хууш, и перевод ян хууш берш бара кӀентий чу оьхуш. ХӀинца цхьа Ӏарби мотт ца хууш, декъа аз кхин переводчу тӀехь берш чу хецна. Жаргон ечу, ба? Джафар волу хан яра шуна, Хасан яра? О, и чӀогӀа яра, ахь сел еш, иза вообще чӀогӀа яра. А, и ца вуьйцу ас, важа вацара Абу Джафар? А, иза яра, иза яра. А, сийсара еш яра вообще чӀогӀа, чӀогӀа самукъадаьккхира. Растам хилла. Окхара цхьаболчаьрца. Хьарматега дӀаволу ас тхо ла эфирен дӀаешур карукъа. Астагфирулла, астагфирулла, ма алаш. ХӀун ду, тел бог, говр бог дац, хӀун ду, тӀехкаш ма вац. Халифа, боьхам шуьйцу со, чуьра аравала веза хьуна, марха догӀу ца догӀу, ма йийца хьуна шуьйцу. Аузубилла, элчан ца та. Иза Мурикс аьлларг хӀудар хӀун хоьттуш ву, я ма ца. Я, элира Аллахо, кхел ю шуна аьлла. И кхел бог, и говр бог дац, вай нохчийн маттахь. Кхел баьӀ, кхел баьӀ, кхел ю аьлла. Дин а ю вай маттахь, вай маттахь религи дош дан ма дац. Дин, ма дика дин боху бан олу. Хьаста юркъ говр. Вообще религи дош вай дан ма дац, вай словарь ю. Хир ма дари вай дайша цхьа религи хилла. Это, они изначально поняли, что это дерьмо. Любая цхьа религияш, идеологияш ма ю. Цхьана кху чуьра вац ара волу. Цхьа ца эшнах эша хьан чу охьа, опа, ладогӀа, ник менять яй. Телефонаш менять яй, ник менять яй. ХӀинца Аль-Бурако ешахьана, и вай исторический гем чуьра вай аравелла ладогӀа ца лууш. ХӀинца хьан чу веа. Я цхьа лар тӀе связь кхотий хьайн. Латича сино чохь Ӏаш вац аркъус лату. Нали, цунна связь яккха хьайн. Ментовский связь юй. Армати цхьаьнгахь юй. 12 миллионов Чечено-Ингушетии Красной Армии помощь дӀахьажийна нохчаша. Знание, Дела марша хуьлда, вайра дика йолу массеран. Цхьаммо ваьлла, цхьаммо пробка чохь висина, тӀаьхьа висина, дог тӀера чу воьдуш ву, хӀокхунна юкъахь ву. Аль-Бураки ца вахь, бутар санна. Ванна ца, хӀокхунна юкъахь цхьа ши гӀовшах кхетий, всё. И бегг нах совцар бу, ег. движение сацйой. Тахана цхьа чӀогӀа туман йолуш Ӏуьйре яра. ХӀорш дӀакхоьссина зударий хир бу вовшах кхетташ, цхьаъ кхийра вовшах ца кхеташ. Амма ца Ӏай, цхьаъ хила ма хила сразу. Вовшах е, чуть-чуть е, вай чат чохь санна, машинаш чуть-чуть е, тӀаккха Ӏуьйранна. ӀатӀийна бахьа уьш, ца яхьаш царна. ӀатӀийна бахьа. Поводу дӀадуьйцу цхьа. Да, самое боязно. Да. Через год са къобалдикх. Ровно через год. Это 43-го года, 44-го са къобалдирх цара. Шайн ницкъ бинарг вуй, они их уважают. А шайн дика хилларг вуй, они их всё, не прощают. Иза цхьа программа яра. Нахе лотерейш оьцуьйтуш, займаш оьцуьйтуш, гулдеш дара цара и ахча. Лакхара охьадиллина, тӀедиллина. ХӀорангара, хӀора чуьра, хӀора беллачуьнгара зарплата тӀера ахчанаш сецош. Цхьа кӀуркий гина цара цигахь. Иштта гулдина ахча ду иза, дац хьуна иза, бертахь гулдина. Оцу хенахь яра фонд яри? Йолуш яра. Наркомфин яра, хӀун яра иза церан? Церан беллой бара цигахь, финотдел яра, дӀа а, схьа а цу гӀуллакхана арабаьхна. И дуьйцуш, и лахьош хиллачо дийцинарш дагадогӀу суна. И шайгара доккхур бохуш баккхийчара дуьйцуш а дагадогӀу. Джизья яри иза, униженно, джизья платить дан дезаш дари вай цара? Оцу генара хезаш ву. Ва Ӏалайкум ассалам. Чу а ваьлла, ма генара хезаш ву. Аллах хилла безар со. Аллах ца дохуш. Вац со, ша самун. Бехк ма билла, аьлла Бурак. Ам дац вестхала. ХӀан, зом. Вац, цхьа вац бохуш, аш вара цхьа а хилла. Хьо цхьа а хилла кхуза. Дог йохо хьалаели сан. Тойзан, вистхуьлуш ма вац. В семье не без урода волуш ца иза. Из труба чохь вег мила вуй те, аравала алуьйш цуьнга? Туннелаш чухула бай зай яц цунна. Вита ма хьийза. Сайн засаде Ӏаш вара со, да, ца вита. Как что, сразу кусты, да? Да, марш вол, занят. Чуть что, один звонок с Москвы, всё, я в кусты. Никаких проблем, понимаешь? Даккхий Ӏилманаш ду гучудовлуш. И бажа дуьне я олий, алари баккхийчара, ма даккхий хӀуманаш ду шу. Беккхийчу наха олур бара. Даккхий караматаш ду боху, выше плеч деш. Дицдеш ду, хӀинцдеш. Пхьармат, сабды будалакши, Пхьармат, аз ма хеза уже иштта цхьа гине оцу цхьа реакция. Жинаш меттах довлий? Вай, просто это, знаешь, ты, видишь, ты там на вот это, просто садишь, так, короче, представить, видишь, ну, это, да, это, ну, это бешенство, жалко, лишь. А триллерш, кинош яцара, цхьа зомбишна малхан серло кхетча, мохь йоккхуш, цхьа паф, ваня, кӀур йоккхуш. И хьал дагадогӀу. Как этот, чеснок, что ли, или что там, вода для вампира, да, акция, он, кстати, ас хешул, да. Утка яра-кх, цхьа миллиардер волуш, цхьа мультфильмаш яра-кх хьалха. Скрудж вари, Мрудж вари. Скрудж Макдоналд вари. Или Дак. Скрудж Макдак. Дак. Да, Макдак, да. Утиные истории. Да, цо ма аллара, цхьа плащ, я чёрный плащ, я ходячий страх, цхьа няниг, няниг, вала хьан вогӀура-кх. Жима ма вац. Велла, Пармат иштта реакция хилла-кх церан. Чёрный плащ хьавеача. Лет 35 уже прошло. Вот. Чего 35? Вообще мультфильм, что я Мультфильм ещё в 80-х годах я смотрел, кассеточный. Конец 80-х яц, Советский Союз йохучу хенахь юкъаелира и мультик дуьххьара. Жима а, воккха а хьожура цаьрга. Это 83-й год, я магнитофон яцийра, видео, это, хьажа со цунга. Со хьагӀийта по пятницам телевизор чохь гойтур моьтту, чу со цхьа со даг ца дойна, жима вара. Ас чӀогӀа ларйора и мультик, шун боху деза. ХӀинцалера бераш и санна миччахьа телефон хьала а яьккхина, хьажа вариант яцара, цундела и жа ларйина олур ю аша. Маса яра вай телевизор чохь передача? Шиъ яра, уьш кхоъ яра. Тахана цхьана канал тӀехь яц, вукху канал тӀехь кареш ма яй хӀумаш. ХӀума дац, интернет ю. Кстати, это всё 30 лет назад би яц хьуна хенаш. Але ма сих яхи хенаш яхира. То есть технология ОРТ, РТР, НТВ кхоъ яра уьш, то есть. Да, НТВ яра, да, да, яра хьуна, яра хьуна. Советский время. ОРТ, РТР, Н. Совет Союз, даже ма яца, ши канал ма яца. Ну, это Советский Союз. А. Советский Союз, да, и Совет Ӏедал духу а доьху, вай цӀа уже вай республика йоцу хенаш. Ну, со хӀун ала гӀерташ ву, уггар дукха 35 хилийта уьш, хӀара вай технология яц, и, дӀадахар, и хӀума, Ӏалим, дукха хенаш яц шуна аьлла, бахьа яц суна. Иштта. Разница йоккха, вот, короткий период. Цхьа кел хӀума дац, кел санкцеш, белх, ца белх, хӀун дуьйцу аналитикаш, прогноз. Кто чё-нибудь интересуется, читает вообще. Иштта, и там ма боху, хеца боху, а? Ша дуьту делча хеда суна. Селхана санкцеш чутуьйхира цара, 10-й пакет. Чутоьхча юха Беларусь Буданов выступить дира. 26-го, 27-го какие-то продвижки не будет по переговорам с Россией. Щас переговорный состав юкъа арадовла. Полный, кто выиграет, или Россия выиграет, или Украина выиграет. До полного истощения тӀом бийр бу бахарх. А и мила ву, и Буданов хьенан ву, украинец ву иза? Ай, ву-кх, контрразведка хьалха вац хӀинца. Офис президента. За Украину верг ву иза? Алло. Буданов цаьрца дуьххьара тӀом дӀаболуш генерал ву хилар, ю дӀаваьккхира цо отставке вай, Англияно хьавеана иза ву иза. ТӀаккха цунна и знание, цунна и заявление спонтанно хир ма яц, ша дерг просчитанный, продуманный олуш ма дуй цара до этого войны. А? Зеленский переговор, представитель ма ву, первое лицо. А, понял я. Цо йина йолу заявление, цо шайкара еш ма яц, это 100% ша дерг согласовано и просчитано хӀума хир ду хьуна, амма ца хууш ца боху цо. 100% уверен. Цигахь гой шуна, цига церан мел чӀогӀа санкцеш йичи, гӀазкхашна и до дегӀа тӀедел гира санна хӀума иштта неудобство приносит, но иза тӀом а хьеца, хьал хьеца ца ло. Санкции не помогут. А мел чӀогӀа санкцеш йичи, Иран столько лет существует под санкциями. Помогут, ещё как помогут. Иран нам это Там военная помощь должна быть, Мило. Военная помощь с Украины, на Украина. Иза-м отрицать ма ца до, иза-м хила еза, но это тоже помогает, это же всё в комплексе идёт. То есть ты Да, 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 неудобство приносит. Всех Лазар кхетчи иза ма ю цхьа результат. Кхетий вац, Алим, да? Ага, санкции чу ту, там есть, там боком, Китай ю, кхин хӀума а дац. Младший брат, хьалха вара, и старший брат поможет, китаец. Китай. Йоцурш ю шорта, среднеазиатский, арабский, миллион стран ши через них пускать швеги санкциш. А знания там Китаем, они в любом случае цара иза соблюдать догӀун цара официально, то есть яккхий проблемаш ю, он муьжги бац церан в этом плане. ЧӀогӀа цхьа ограниченный список товаров, де, короче, ю он церан, что там проблемаш. Что цара Китай соблюдать догӀун. Китай, это, шайн фирменный ши соблюдать, яккхий, миллиардный ши. А видишь, они открывают Вьетнаме, Хаити, Камбодже, бабже, промокашки через них пускают. По обходным маршрутам тоже и майнаца, еш ма ю цара санкцеш. По обходной вариант. Да, да, тӀелуш ма ю цара. С лопаты дац, короче говоря, жри бохуш. Иштта тӀаьхьа йина болла. Половина нации погибнет. Суна дагахь дерг коьртаниг и ду. Цигахь вайчарна санкцеш муха йийр яра те? Пожизненно. Не. Ща, само собой, ничего не меняется. Ты же лучше меня знаешь. Надо сделать такое предложение, от которого они не смогут отказаться. А он садится. Это кому? Народу. Каждому по 100 тысяч, семье, каждый человек по 100 тысяч долларов аьлла. Только надо по этому пути пойти, аьлла, арабовлур бу-кх. Полностью от А до Я. Сколько денег надо, посмотри. Знания пока не вариант, занят. Ну, тогда Посчитай, вот финансист. Ахча даларам, йижина временный вариант ю иза, как бы, для больного парацетамол далар санна хӀума ду, и надо экономику делать, рыночную экономику делать, юха рабочие места создавать. Ахча дӀа ма долий иза. Второй вариант. Сперва это будаглак успокоить. Обманным путём. Будулаков успокоить, то есть успокоиться, и всех модель буянить дийр ма ду цара. Уже подготовим, уже фундамент подготовим ещё, юха ца хилийта. Уже будет промышленность, другое, всё, власть будет, полиция, милиция. Всё, тогда вот. Милас, дана бехк бан била, къинтӀера вала. Европехь Будулак шу, цхьа къахьоьгуш нах бу, ахча тоьуш, яа йоцуш. Наоборот, ты хуже делаешь. Расцвет будализма гӀари вай, цхьа йом леладаьхна. ДӀагӀой цхьа, тайзан, дӀагӀой цхьа 10 тысяч долларш дӀалула ахь царна. Давай, аьлла, хӀора ду кхунна. Йохкалур йолуш хӀумаш ю хьуна. Егги от А до Я. Соьга хаьттича, их надо принудительно на рабочие места. ТӀаьхьа дечу, тӀехӀоьттина лаьттаг волуш дуй, болх ца беш, тӀе дечиг тухуш. Иштта болх бан Ӏамо безаш нах бу. Ну, это потом. Кхузахь берш иштта хьерабевлла хир бу аьлла хир бацара аьлла хета суна. ХӀинца стаг дийнахь хӀинца хьо балахь хилча, сайн хьал дац цуьнга хьаьжжа боху шуна ас. ХӀинца понедельник, пятница тӀекхаччалц иштта ойланаш еш, ас да, суббота тӀекхаччалц. Сан наб гина выспаться дийр дара ас, кхин хӀума дац цхьаммо. Иштта стаг ицхьолла тӀе воккхий, цуьнан и до, и кхин хӀумаш дац до, валла ши хӀара хӀумаш а бохуш, иштта и цуьнан хенаш хир яцара иза нахана. Кхуза хьа а баьхкина, уьш догӀум дац, дийнахь, буьйсанна деш хӀума а дац, и ша хьаоьцу копейкаш ю, и сутками в этом интернете сидят, а, конечно, и нах хьерабевр бу. Царна уьш хьера а бевлла, иштта Ӏаш ма бу кхузахь берш. Ткъа болх бахийта беза берг лахь бина. Тогда уже думать об Аллахе времени не будет. И всё. Они по-другому, они всегда были продажные, они только продаются. Любой власти, любой вере, любому продаются. Вай къам хӀинццалц хӀинца вай еггара истори цхьа ладоьгӀуш яра, вай къам тӀемаш беш, тӀемаш латта дуьхьа тӀемаш беш, маршонна дуьхьа тӀемаш беш, иштта хьадеана къам ду вай, гӀазкхий, хинашка тӀелеташ, тӀелеташ. То есть вопрос стоял не выживание. ХӀинца вопрос муха ду, хьан шуна, олуш Ӏам ду, Last Frontier олуш, цхьа последний рубеж тӀехь ду шуна вай позицияшкахь. Там болу хӀара тӀом вай проиграть дой, всё, дӀадаьлла къам ду шуна. То есть хӀинца вай къоман орамаш хедош бу и нах. Там оккупация, земля, свобода дуьйцуш дац, а баэсам, сейчас идёт вопрос не выживания, а ли будем мы как народ существовать. И ду уггар галдаьлларг. И вай цхьацца болу нохчий, цхьацца болу нохчий, аьлча, и дукха болу нохчий кхетам бу иштта. Эм са бал ба са вукху дац, иштта вахтаьрна тӀех де дарий сон бохуча, аьлла, баэ сон, бакъ дац шуна. Кхана Ӏуьйранна самабевлча, юха цхьа нохчий волуш бисар долуш нах ду шуна ша. Доьзалхо зуда яло езаш хилча, ле маре яхийта езаш хилча, дӀа нохчий лехьа волча, хир ма бац. Ӏарбой хир бу буьйлабелла елаш, хечи эйланаш. И сийсара йийцина историш, шу источникаш цӀе полный PDF файл собрать йина, форум чу кхоьссина ю шуна еша луучунна. Вукху ца гӀерташ, Ӏатий боху хир ду. Хьан еша луучу ца гӀерташ. Такой терминологии на чеченском языке нет. Бар ас эдара, ас хилийш ма яц аьлча. Чар дуьйцуш хезна дац, единственное, вовшах несал леладар. Олар аша, хьаста олар. Лайла бохуш дерг, вообще вайн догӀуш дац иза. ТӀаккха и насл вожан цунах чӀогӀа ларло. Ю дера, муха яц. Эхь, хьо лай муха йир ва? Мел чӀогӀа бешчарна ва. И насл леладан боху, цуьнан перевод муха йир яра те аша кхечу матте? Интересно ду, йо. И далур дац, и вай юкъа. И обязанность, я тебе скажу, это как обязанность. Или долг. Можно переводить как долг. А, долг ма яц иза. Но несал лелош хоза, та тӀедиллина хӀума ду, лела ца диташ, хаза дац, мегаш дац, так и, ну, типа того, как ещё его перевести это слово? Duty олу английский маттахь, иштта ца хуьлу иза. Вайла иза со хӀума. Нохчийн маттахь цхьа иштта и долг боху санна, иштта цунна нохчийн матте муха доккхур ду, и дош тӀаккха гоча муха дийр ду вай? Долги? ХӀаъ. Кест, кест. Декхарло боху дац иза, декхарлахь. Иза а хуьлу, а. Иза а хуьлу. Но и насал лело дезаш дерг, и, вот, и ду интересный дош. ХӀинца Афганистан юкъадаьхна кхо, декхар валахь, лай хир веш ву-кх. Закон ду кхо шариата. Пока не выплатишь долг, лай хила веш ву-кх. Жихтион ду иза, Дори чохь ду чохь свой долг выплатить делать, рабство веш. Но там в какой-то праздник, праздник да ца догӀу суна, в этот праздник этот долг прощался, и он освобождался, если он не был, выплатил полностью. Селхана чу тесира, юй-юха дагадоьхуш, аса цхьа суьйли чу яздина заявление, нохчий бу шаьш бохуш, юха а баьхкина. То вай царна бохийна хилла, вай дайша царна. ТӀаккха бацара шаьш бохуш, язъеш ву иза цигахь. ТӀаккха шаьш нохчашна юкъахь муха нисделла дуьйцу цо. И шаьш Ӏаш болчу махкахь шаьш хьийзош, охьатеӀош. ПаргӀат меттиг леха, нохчаш улле дӀатарделлера шаьш боху. Ара ма дуккха хӀумаш гойту оцу заявлени юкъахь цо яздина долу. Йо, и нохчаш царна, нохчий бу бохуш. ХӀорш бохийна, хӀокхеран гергара наха нохчий бац шаьш, суьйли бу бохуш, Ӏийнарш уьш боха ца бина. Тешам баьккхина, хаза нехан санна, тӀе а веана, овца волчий шкуре лелла шен дагахь. Наказание диканиг хиллера боху дийцича. Ша вуьйцу цо, шен доьзал буьйцу, кхин а 17 доьзал бу, шен царна бах цо, Фатмерчуьра дохийна шаьш бохуш. Цу заман чохь, иза гондаш, аша Ӏаш болчохь паргӀато йоцуш, охьатеӀош, нохчаш болчохь бен меттиг ца карийна царна, паргӀато дац. ТӀаккха цигахь нохчашна луьйш ву, уьш бандиташ буй, хӀокхара хила дезарг хилли, тхан бехк ма баций бохуш. Исторически, цхьа самонехь болу документаш дуьйцуш. Чукхоьссина долу документ деша, и дом интересный. Ахь чукхоьссинарг боху ахь, дешаш вара со. Да, да. Дуьххьал заключение йоьшуш вара со, цу ссылкаш а хьажа, юха заключение йоьшуш вара. Полностью цу тӀе йоьшур ю аса. И цхьа романтизировать дина хилла золотой век ислама яц халифат, и дагайович дӀаеша, тӀаккха. Хаьа суна, цундела заключение йоьшуш ма ву со уггаре хьалха. Цигахь мах ма хаддо цунна мел ду. Им хууш ма дуй, Албурат. Лелийна кӀураш бац. Вайна цхьа хаза дуьйцура-кх иза. О, ма доккха хӀума ду иза. О, маржа яӀ дуьне, ахӀи, ахӀи, белха а боьлхуш цхьаберш. И дуьйцуш хенахь, хӀуманаш дуьйцуш. Иза документ тӀехь долу дукха хӀумаш хууш дац, уверен ву со, 99% нохчашна. И дуьйцур ма дац и санна дерш. Дера ду и санна къайлахош хӀуманаш. И халифат дин, и йоккха город яц, и осадить йина. И нах мацалла чохь вовшах баийтина цара цаьрга, шаьш-шаьш вуй, я ам йоцуш. Де, ца те со суьйлаш шахьар бусалба нах бац, а татарш бен хӀинца ахӀли суннаш бац. Церан цкъа а теша мегар дац. Нохчий бан бу царна, церан бага хьажа Ӏаш. Цара хӀара дан мега, хӀу дан мега, иштта Ӏан веза, вуьшта Ӏан веза бу, бераш бу нохчий бац. Суьйлий бац, и цӀий суьйлий бу, и цаьрга бага хьажа бу, церан нах цецволу, шайн хӀума бу, шайна тӀедеана хӀума дицделла. Шаьш Ӏадбитина, шайна гӀо ца деш, оцу хенахь даже вай нохчий выслать винчохь праздновать деш, ловзарш деш, лела нах бу уьш. Уьш хӀун ловзарш ду деш дерш аьлча, нохчий выслать бина иштта хазахеташ, ловзарш деш Ӏийна нах бу и суьйлий, вай нохчий. Отец Сисар дийцира, цхьанне хежина Ӏаш. И ша школехь доьшуш хенахь цӀа, хӀу, уже школьникаш долуш, и тӀом бина болу нохчий, шайн хьабал бой школехь дуьйцуш бахара, ша дӀабоьдуш тӀом болуш, тӀам тӀе хӀара зам взвод хилла те, начальник хилла цига тӀом беш хьан. Цигара ша цхьа гӀалгӀай, шу выслать дина аьлла, тӀам тӀе дӀавига бахара ша ши, бохуш дийца бахара цара шина тӀом тӀехь. Выслать дина, уьш ша тӀам тӀе дӀабуьгуш хилла, уьш даже. Дин, къам, враги народа аьлла цӀе тиллина. ТӀам тӀехь юкъахь битиш яц враги народа. Кхетий? Жима, воккха, нахчий буй шаьш. Враги народа аьлла цӀе а тиллина. На вечное поселение аьлла Казахстане дӀа ма бигний. Врагиш народа юкъахь битиш ма яц, цара хӀуъу дан йиш ю аьлла, шайн кхерабелла. Муджахидаш бу йоцуш ван. Ша муджахид ву бохуш ма дара хӀинца дуккха. Амир мегар ву, амир вац. Местечко вуй. Локальный амир мегар ву. Локальный халиф ву, районный местечковый амир хуьлу. И Путинан бац цхьа халиф православных мусликов гайти, Кирилл гайти, ма чӀогӀа а кхоьру. Сан аккаунт дӀахӀоттаван ца дац. Дел дац, да? Ну, тӀе муджахид ма ву, законно чоьш долуш, Василий Васильевич, хуйло ма вуьзу дика. Дика дара се хӀотта. ЦӀерах санна кхоьру бо, ай, бре. ЦӀерах дӀа уьдуш гира он, ахкаш гина он, иштта дӀакъаьхка бо, ай. Ибрахим, и файл а чукхоьссина документ, и деша а деши, хьайн иман хьалдаьлла, ваӀда аьлла хаийтур ду я? Аса канал чукхоьссина хьуна, со чуть-чуть, уже 440 муджахид ду уже, аса чукхоьссина. Ибрахим, процент шатат тера мастер форс цинге еша ешите. Ас уже 1 процент гал ихкъи, саблуковал. 1 процент бан, монех ком. И чё, вообще буя я шо, мы хотя бы та 20 мон нахуй. Я цо, саблуковал, цо. Ибрахим, хӀун ду хьуна чохь карийнарг? Оригинал чохь ца карийнарг, хӀун карийна хьуна иза перевод чохь? Шайга могӀа ма бетталаш, тукан чу вуьйцу, шун марха дац. Кода хӀума аттес. Бура, это марха дац, хьалгӀоттайо бохуш, гиний вай. Дукха яла гӀайла зуда. Ца бац. Марха лоцу я. Ца лац. Бетта деш кал, тӀара ца гира ван, алло. Дела, ти ца ултӀе кхаьчча, декъаза вара хьуна, за вой буйнаш тухуш дара. Кест, кест. Овш детталаш шайца, нохча хӀумаш ди, жахалийски. Нуккханам сайца леша ца дик. Муджахидаш тӀе гӀовш тӀе бовлит. Ас чу аьлла, цхьамца ба эга деш аш ду шаьш. Ши кхача эш. Ой, маца, мара даст. Йо, са чу публикацию, да, канал шу дас ма тосеца, мудазон шаьш, дайол, дагайтна, та, пукутай бо, петушок, даса, танасиш. Цхьаъ юкъа чохь связи, вообще, и кху канал ду цхьа родноверие аьлла ду цхьа канал чохь. Тахана бан вистхила вац чохь хӀун до хьажа. Вай цхьа дӀайолийра петушица дар. Кутаевс аьлча хӀун дара шен хӀун аьлла. Абарг ву аьлла, хӀун аьлла, хӀун цунна ца магара цо бохуш. А я за бозий, мудазон. ХӀокху аса дӀайоуьйту хьуна запись, ту тӀаьхьа чохь болчарна перевод де, боху, ахьа ца яхьа, аса йийр ю хьуна. Вац Аслан Масхадовца. Кхахь ду бохуш, ма дара хьан Кутаев. Запись ма и вагахь. Кутаев воцург Закаев ву цу юкъахь. Кхахьнаш, шайтӀанаш ду бохуш, вукхо шен хьал. Уже кхара хьаллатина дац, довести. Шега хӀокху ма доцу, дӀа а оьху. Мы должны гордиться, что наши муджахиды, мопеды заднеприводные, напали на Дагестан бохуш. И хир наши, чу вален ма лелла, и важу интервьюш луш. Кавказ хӀун аьлла бохуш. Цуьнга а оьхуш. А, ну, перевод, мича, перевод, вообще дагахь вацара, веш вац. Короче, типа, со ара Европе а егаш, хьо мича ю боху со. ЦӀахь ю хӀара, типа, цӀера, представь, ди, Кутаевн поддержка еш ю хӀара, цӀера могӀа бечу. Вообще полный карара яьлла кхе, собар де, хьо цӀахь валахь, хьо Кутаевна тӀехӀотта йиш йолуш ма вац со. Кутаев шун цӀа а веана, шарӀ а хӀоттийна, шу головкаш йохур ю бохуш некъа тӀехь ву. ХӀара цӀера хьаегаш Кутаевна гӀо деш ю хӀара, представь, дийш хӀара, бен боккха хӀурт бу хӀара кегош бу. Хетий шуна? Полный карара яьлла хӀокхеран. И нохчийн къам хӀокхунах кхетахь, вообще дӀаяьлла хӀокхеран, хӀокхеран вообще ладугӀур долуш стаг бу вац. ХӀара дин боху, хӀара дерьмо яц. И вай охьатосий, кхин вай манипулировать дай, управлять дай, цхьа а инструмент яц кхин. Всё, приехали. Цундела ю уьш паника, мезий меттах долу, Лубянский, Аллаховский, массо а кепара мезий дац хӀокхеран. Ягга кхин кхузахь. Аллахах кхийра вай, Аллахах ца кхуьйра, Путинах ца кхуьйра. Цу шинна тӀе дӀаделла ву, тӀаккха хӀо дийца деза ма ца хаьа. Балбалай, валбалай, ву боху ца боху. ХӀинца, тӀаккха хӀун дийр ду шуна тӀаккха нохчий? Ах, шу кхин муха управлять дийр ду? Дайра а дац. Хуьлу кхунах. Ара дерьмо, ара идеология тӀе хьо вахьа. Маьрша ву кхо. Кхин цхьаммо а вега. Кхин дац, ма аьлла бохуш, вай къамел ян йиш ма яц, цхьа суьйле яц, нохчийн мотт буьйцу. Улле хӀоьттина. ХӀара Аллах посредникан, хьуна такие еш лелийш яц, хьан дукъ тӀехь эздитта. ХӀара ю шена шен Даьла деза, хӀара ю сан дамо книжка тӀе язо еш ю кхеран Аллах, помогите Аллаху бохуш, аьлча дайтина кхо суна. ХӀинца нис хьо виснера кхо аса гӀо даза. Кутаев веза стаг ву кхин, хӀума ала йиш йоцуш, и муха хеташ. ХӀун боху алахь? ГӀазкхийн маттахь вуьш кхетийта аьлча, Кутаев хӀун аьлла, преследуется, на Кутаева уголовное дело возвели, хӀун аьлла, подбросили наркотики, Кутаев хӀун аьлла, насиловали. Бедный Кутаев, эй, и, бля, и шу легендаш яц, петушиный, оккха, тысячами ма ю, ша яхкитан. и легендаш елла, хьан кхоччехь кехаташ елла, убежище елла, охьаховшийна, пидораш яц шай. ХӀара Аллахьан пидорастический а дин дуьйцуш хӀокху шуьйла лелачо. Тысячами ю-кх уьш кхузахь, и Кутаев йоцург. Эш хьаяхкит цхьанний сборе собрать. Ас уьш цхьамма да, ас айса дӀагӀо, цхьамма опустить йо шу уьш. Кутаев. Де дӀа текхаде, шан текхаде. И мичча йоьллина, и протолкнуть яц и шай. Второй запасной ход яц. Иван во, карташ поменять, шо хай подстроиться ма еза массо а Ӏуьрг. Хороший русский шен кӀел юьйш йора шинца. Шай да. Ниган ду шу кхин нохча, Ӏелур боча, Ӏелур боча. ДӀакхойчу шу, вайис. ХӀун даьлла, хьан хӀунда ца лото, шаьш раьхка вайна хьошалгӀа.